Fanono, ay, fano lelo toy, fai mai wate na ton mai pe ai le fano, fanono, ay, fano lelo toy, fai mai wate na ton mai pe ai le fano.
Kulonga ia, kulonga lava. Kulonga le fio mai o lau fionga le kuyakua. Kulonga le fio mai o lau fionga le kamainga ma lau masiofo. Kulonga o kui. Sumaya lo kokongo. Ia e whapefo le ngafwasa. Fio mai se uka kio le ngā lala le maoka waku mua. Sumai lufi ma le sau whainga. Leo kiki kongoa. Muringu uma se pola ka emo. Kua o lalonga fua. Kua mua e whainga ka lau sunga. O le kawafio le ikumalo. Vaku le kalasalea. Fakuia wale langi. Wale kapua ia whaiva lo kaku kumalo. Le ngofu akoba muri au mai sese. A wafa whengainga kaulangi. Kulonga lava lo kou mamalu ma lo kou pa ia. Ai le afua mai fusi. Lolo mea lo loa. Se ia pa ia moa. Lewa kiki kongoa i lalonga fuafua ngei. Pa ia ia o kai kumalo. A wale inga sa whengungu i vau. Pa ia wasala e sai lei kuako le maunga. Tio ngai o le fionga, ia le ukele le ike o le kei o kupua. Lala kai mai le kofi fa solo. O le ayer kupu. Mari umai o lua mkua yuli. Ma moyo ngongo. Le ngaka foi lea. O le paia. Awa le fionga yoki. Halo maria koma le kuako le kaku kumalo. Te ia unga whaia kule wa kiki kongoa. Maka oko o kako upu. Ile malai whai kawinga o kako ukungu. Le fio foi leo sa whengungu i vau. Fio mai a foa mali makua. Sulu filufi mali sa whainga. Ia whapea o lua ki makangaka. Langa e whainga kāre sa whainga ar ko ongo. Langa o kako kumalo. Fio mai le ngafa. Fio mai alo singa. Fio mai le kapungu. Sumai kaiko. Alala kai de kofa de koko ko ole fua lauf kalenga morio. Ia kai ngange upu le vao fong ki malei kua ko le maunga. Ia le so paua le me sa fio ia fam kwai. Siaka. Ai ke pule el kaso. Le ala so so aku malanga. Pafkai. Walo fak. Ia ole la ka ko le kua. Ole la ka ko ka penga le kua. Pafkai. Ole fa moi ave vinga le kua. Pafkai. Malanga fa lwal. Kai. Paua le me sa fio ia fam kwai nga u male ola ulaunga. Pafkai. Ia le nga fa nga kale so nga wa si le fio ka vangof. Ma lia la. A usau ingei. Ia nga lo pakia mo lo po. Pafkai. Ia. Awa silfia e ke la unga mai ai la makanga yo o fai unga ia yo fo yo ke unga ku sai male so ma fa mo kai mo le vangoa kai mo le ai fa pengei ia le pai o ku kala nga koa o ko fa ku yo le lani ka po yo ko foi vale ku malo le ma ku vala wa ku le nga fa lolo ia ka penga mai sa ka ku ka langa ile kuwa a wale so ma fa mo le ku pa mo ingo ma ko puya ia ngai pule lole lo waso la maka vai karia o le pole le la ku le fa solo ya kali ai le ngong yo ngias le ngong ma fa pale uma le au langa o le Kangi. Julia
Sula wa ula. Sula wa tala. Lea wa fata wata le lamanga na ri papa foa. Le foi wa ngalu forsia pe au alo. O le fio mai ola wa fio ngari tai tai fono. Ma le paia mawalunga o le vaenga wha fai. E le toyo o iai se leo le au auna. Vātu le fio mai o le tamainga. Fionga le tuiatua. Pa ia mawalunga o murinu uma se polata emo. Leo o iai le so ma le whaamui moe. E o ia o tātou lau lua fisila whai le tau pa le tua le la. E le mawhai o na tanu le vi inga o le tua. O le mea lea. O lo tu atu le nganga ma le whaaloalo. Whai lo leo. Ma fonga tau mori o le auso o le paia mawalunga le whai ngā ruenga. Anoa maa mua mua. Se mo mori se whiau. Se upu wha marosi. Au wale savalinga o whai nei. O maia. Tātou turi vai i le atua. I le suafa o le tamama le alo ma le nganga pa ia. A mene le ali ie. Ia e wha masino ia te au. A wawa unei wa o savali ma lau a mio sao. O te wha tua fo i le ali e le ma peva o vai. Le ali ie. Ia e sue ia te au. Ma tofo ia te au. Whaaftai tele le ielo mātou tua. Lea wa mātou manawa le sau le ola. O lea wa poto mori futi afu etasi. Ua paia mawalunga lano ngā fuafua nei. Wa mātou o mai lea li ie. Whaalua mai lo wanganga. Ifo mai le tua mafa fili malai. Awina mai lo wanganga paia e mafutaina i mātou lea so ma le whaamui moe. E manu iai o mātou whaiva. Leo le mātou te talo ona Yesu Keliso, lo mātou wa li ima le whaola. Amene. Tātou pese le pese wa saunia. Wa ia Yesu, afata se.
whanongo ia fionga pa ia ora tātou rio Yesu Keriso. Ia wāsa pe au mo tātou le le vai ngore aso. Mo mai le evangelia Ioane lo na matau pe lua se puru matas. O te whaita wina le se puru ma le lima. Wha au au le se puru ma le fitu. Wa umona lātou a ai. Ona petalai atu leo Yesu ia Simona Petelu. Simona ele atali ia Ioane. Pe sili mai lo lofa ia te au i o lātou nei. Ua whai mai o ia ia te ia. I oe le ali ie. Wa e sila fia o te alofa ia te oe. Ona petalai atu leo Yesu ia te ia. Ia e whawhanga ia utamai ma moe. Ua toi petalai whaarua Yesu ia te ia. Simonae le atali o Ioane. Pe e te alofa mai ia te au. Ua whai mai o ia te ia. I oe le ali ia ua e sila fia o te alofa ia te oe. Ona petalai atu leo Yesu ia te ia. Ia e leo leo ia umamoe. Ua whetalai whaatolu atu Yesu ia te ia. Simonae le atali o Ioane. Pe e te alofa mai ia te au. Ua ti ngā Petelu. Wa ua ia petalai whaatolu ia te ia. Pe e te alofa mai ia te au. Ua whai mai ia te ia lea li ie. Wa e sila fia mea umalama. Wa e sila fia. Wa o alofa lava ia te oe. Ona petalai atu leo Yesu ia te ia. Ia e whawhanga ia umamoe. Whamanuia le tua e le whaita wina o ana fionga pa ia. Tu maua tu pe ia te ia lo na lavi ni inga e o nei whaavau lava. Amene. O le whesili e whaapea. O le a e tau mea le whai. O le a tau mea le whai ni. Le ua so o sa la whai au le lei. Le toi kiti a so o tu mua. O le a le winga o le me whai. O sa boa whai mai wa uba o na wha anga nuu le tala le lei. Wa uba o na wha tala le lei ina le anga nuu. Ua tutu wha tasi vaenga ia e lua. Wha mai ele i lewa o na loese mai le malanga. Ale tamaitai o salamasina malana o malanga i fili mapuletu. Ai a whatia le whainga malanga. O na whele ele o ngā ele o le ala taua. Sa i ngoa o tufu le mataaf. Wha mai o ina to e tā ai foe. To e whau e le waa. E whau wau le wholaunga. Le ingoa ele o ngā ele leo tufu tā foe. La uli al bale toa. Le maualunga al vaenga whau whai. Ai lo le mea le lene tupu. Nā whātia le whainga malanga. E iei lau ke sili lena mua mua. O le alto mea le whai. A lewa maua ile tani. Ai lo lewa toe ta tā foe. Ai lo lewa toe whau whau lo tau saa. Se i toi whau wau le wholong. E sao pere ai. Whapere o le tala le au auna. Le anga au e la unga whatu mua e le ungi. La auli ale ma le toa ma le paia maua lunga. O le sa whainga o iai nei matu le fio le tātou te maa. A alu. Alu. A e se mafua le nei. Le astou whaalongo le whetalai e Yesu. La auli e te alofa i a te a. Papali e te alofa i a te a. E no petelu le taimi nei o utau. Leo whesiri i aile li. E te alofa i a te a. Mai petelu i oe le li ia ua e sila fia. O te alofa te le i a te oe. A e se mafua le leia e tau manuia e wha moe moe. Whai le mea lea ua whetalai a Yesu. I le toi tau wha matalaina. Le voi ole a toi tōla u lau le aso le nei. Ana matau. Lea e o ngatasi le lei. Ma le tae ao le nei. Whawhanga o tamai ma moe. O ai tamai ma moe. O le tangata mativa. O le tangata vai vai.
O le tangata e le aulo na ilua ma le malosi le meo i ei a o ai e whaia. O tau. Leo ma moe o aseta o sio manga o me uma. E ola manuia ai Samoa. O uma le lau. O uma le lau. Lau lia le mali toa. Ma tau te toi fia wha longo ai le wala awa le tawaso sai le ana i se wau. O le whautuanga. Pamaina na unga ai uli, pamai se lua po lua au, pamai se tolu po, tolu au, pe lua pe tolu. O le la unga o le file mu. Le anga le tola lo ngafua matua. Ai fai mai le tawaso. Na o sa uli le tawa ba le toa ma le tuia atua. Atua! A fai o te ai le ti ai po le nonu. E i fo i liu ai tau i fuyono. O lawa le fiso, o lawa le tolo. Samoa e uso i tupu, e uso i tamali, e uso i fare polu poto poto. Ai ale alanga o tātou matua o tō whai tua a, na maua i o tātou tai au Samoa, ia fi le mu. Ia tō manuia no tō whamui moe. O mai nā o, a le leo le auauna, na i te ala fai tāku po i aini me tupu le fai ngā malanga ana na whiangainga. O na fai mai lea, leo tongi tu pai tea, alu ma le tia malo lea, o le tia na ao ai malo. A anga le ngaina oe pe a whatia le fai ngā malanga, o na enga ngau lea, whangoto i sami po le vai. O ai la o tō tia malo, lea tua. Ai ai whapita uri, ele o misi. O ai me tu tupu le fai ngā malanga, tuli vai le atua o le atua le ola. O le atua e o mea uma. O le atua mo Samoa. Manuia la wafionga le tai fono, ma le maua lunga le maenga whao fai. Manuia la wafionga le tama ainga, manuia le baia maua lunga le tu malo. Amene. Tātou titalo. Whaatai tele le iero mātua tua. O oe o le atua o le ola. O le atua fai mea le lei. O le atua o mea uma. Mātou wala au. O mahe ala mātou ngā buenga. La lafo atu ia i la o fio e tau tai whaakue moenga uma o toi o le ni asu. Ia manuia Samoa. Manuia o le taitai. O taitai o Talesia. Ai maise. O le loa loa. Lea ua whanga putupoto i murinu ma se polata emu. Le ie a whaino mātou se tasi ale wha masino na o lau fiu. Tātou ma oe to e ngatu toi le ne yasu, ma wia mea uma mātou te whaia. Lou lava sua wha Yesu, wa mātou wole matatalo atu ai nei. Amene ma amene. E sua wha te mamare alo male ngāna wha ia. Amene. Whaatai. Malo whaakai kulei whaakai malele. E lau fionga po lau sunga le whawhengainga kau le langi o wale so mo lo kako wha moi moi. Mga kulele ua lolongo ya puloku le mapu. Lele ua whaafonga mai le langi o wale so mo lo kako kau langa. Wha malo whaakai ka penga. Whaakai wha malo si au. La ngonga lava i kingo le o mai o le whea ua le atua. Mama losi e pe fa mo pe o mai le wingo me ka au le lua fa kai kele lava fa kai malele o le nga ko lo sunga kai o ka ku sawinga ya o fa pe fo le ngofa ko muri mo se wa le pa ia ma o lunga o le ngofa fa fenga ka ku kumalo ya le o kiki ko ngoa ku o lo nga fo fo muri mo mo spla kai mo ngai fa kai al kala ku spaya ele enyo ko famua le enyo ko ele ko ke kua ya ko ke kua ile kumalo le asala ko kua fai o le nganga fo le vai nga fa fai o le akom fa ya ya lo sumar kai o ka ku sa minga ile so ma malo fa kai ya me alo fa le ale fioma ke fongo ma vai nga fa fai
mo lo sunga kasi la tala Ai. Kai. lo sunga fa fenai ngol e fa ka sai lu filufi sunga ko ngelio ia o le me alo fo le o kapenga le fionga le kai fongo ia o le vai nga fa fa lima se lau tala lo sunga ile kausi mkanga ruenga fa ia me kisi lu filufi ia o fa penga fo lima se lau kala ia so so nya ko walu sai do ia fe manga inga wala fa le ko va yas lo sunga le pikopo o lu filufi ia le kalesia au pa yo aso na kai Ai. fa penga fo lo sunga le pulo le kolvo le kisi ia ka fa ya se me alo far sunga ke fongo male vai nga fa fai ia war fa le ko va ya sa ia lo sunga le pule au ka ko korisi piula ngai ma lo fa kai mo fa ka wa be wa pulang ma lo fa ma le kalesia ya o lo pensingi lo le vaya so war fa le kwa lo suma pengi fa kai o fa fenai na kaulangi wa ya ngafa ma le kai no for gol fua ya fa penga fo so sonia kulngale kai fo ma le ka ku va fa fai le pikopo bai le fio ma fa le apunga ya ma lo fa kai nga lui lo pensingi war fa le kwa vaya kau simkanga renga por foi fel meu kisi le fel ma fale apunga fa kai ma lo punga wa mo le ku malang kala le lei kai le fa ka sai monunu lo sunga matini fa kai lo ko fio mai ko ma o ko kwa a le ko fio mai lo ko lo la wa fa mo mo ka ko kungu lo pinsingi nga wa fa le ku vayas lo sunga sa kayo fa tenai na kaulangi wa fo ia le kwa kulboma la lombanga ya tenga kaki makanga ka lango lango mai wa fa le ngoma kau singa lu filu ka ko kumalo fa feu kau si ainga ya le le kau mo fa ya kiri ko kikia mo songu la kawa so songya ko wala ulang lango fa feu nga luenga pe ngo yai ia o mo ku aku le vai nga wa ku lango le so mal fa mo ko mo fainga kai fongo mal ka ku vai nga fa fai ai le male lo fangio le fainga renga o le ua ka wa inga le fionga a muripola ngalosa o le sui a mai le ku malo palori mo mua lua se lau kala mo sunga fa fenga ia peni me alofa e fa kasa fa la puna afkai yo nga fa malo lo longa ia mai lava le fionga ia muripola ana losa morio lua se lau kala ia mo sunga fa fenga me kisi fa la punga afkai ia o le fionga lava le ia muripola mo le epikopo o heit le kalesia au po yo aso ngakai ia wo ko sila le kaukua muripola le mafai o nga vese la ngai mo ia lango fa la punga fa maongi ia o le mea lo faringei a fiu a pongfasio mo sakayo ia e lo se lau kala ia le umalava le anga le leo ka ku vai nga fa fai o si ainga wai kua ia ainga sui fa leoli mo le vai mo mua pliskenga ia paunga e pikopo mo le pikopo le vlufi lo se lau kala ia mo le pikopo mai fa le apunga ia mai le sunga le kofi fa leoli ia po le pliskenga ka ko skeki sunga ia paunga afkai ia mo lau sunga kai sauninga ia o le mea lofa lea le sui fa aulioli le sunga ia palo ia mo lau sunga kai sauninga palo staus ia skas fo ngai o ka ko sui fa aulioli mai falalili ia nga ia te lupe
Ya ole me alofa le mo lau sunga kai kai sa nginga fa kai. Ya ole me alofa le mai le yo ngai le sui fa lori o fesola I kuinga mala mai le anga ngumena momua ya mo lau sunga le pulo ka ko korisi fa foi fiau piula ko se lau kala. Tai. Kai sila lau fa ngalwe. Ya sakayo ya le mau o lau sunga le lupe fa lele alo fa mai foi le sunga le le ngam ko ya faka Ryan ya se lau kala. Kai. Ya o leo ko e for ka ku lo lau ya ngau lava nga yo sima usi le leo ka ku ainga o le malo fo nge o ka penga inga mo fa fenga inga le kales e fa ka sa lu filofi le sunga ya ko ngelio tinai ya o le lupe fa lele le ainga o pa ku sa le moa ya o nge malo fa ya ka wala ma le sunga ya pa ku lans polu ya male ainga e afe ka la Tai. Kai. Ya lau sunga Cornelio le fakasa fai me alo fo le sunga kai fongo le sunga lau le maletoa ya ma le folko ya tupea ya e lima se lau kala. Ya lau sunga le pulo kolisi piula me alo fa ma ya fiu pongi fasio skasio sui fa liori wa le fa momor ka ku vainga fa fa ya e lu se lau kala. Om chua inu. O mga ko le ale ko amu ka elo kusa e ko apa i fa savili. Awa mga ye mai ai fa kalele. Na ku ku fa ka fola. Si kau sai di siava wal ka ku felo inga. O le ole amu le ku siava fa kali. Pa yo le ku malo. Wal ka ku sanga igal nge yas. Ya malangang fa wal. Al wal ma ya. Makul mulu le so ma ku fam kalang nge va ngol kayao. Ava. Ai o ke le kai aku kanga ngai fale so wa e pe o le upu le maoka o le makaukia. Ai o ke le yasa sa inga foi le kai pe o ke pa ia le pai fualanga. E mua lava o nga o fakulou. E mua foi o nga o walauka. Fa poi fa ila mea e pe o le upu le faiva o kaula sea. E mua foi o nga o wasar kausi wama o ku fakuonge. Maukusia makalele o kai ufivasa. E fai nga kale malu kawe o kupua male la wai. Kulonga ia. Kulonga lava. E mua nga ufa kulou pa u o malu. O le kupua ila longa fuafua nga mape ai ko finga le kupu.
nga mafu ai au akua iwo akua uso akua o le fauongo papea ku foi kulonga maunga mangu au sala kulonga malie ma vai ko elau aso poia le vasa le au fapea le kulonga ia sa fokula fai kulonga vai kuku kulonga fingao kulonga makia iku au kulonga farkoi kulonga vai loa le au fanga le pule fapele ai mafai foi ngo fa kulou le malu le anga ua pau ma ope kuku masu efu makaisu e ar kai o ali lo e mua lava ngo fa kulou le kala le vai aku le papa au pai o la fa nga luenga ko kofi le kua o e wao yai fa langinga ma fa lupenga o ko fai va lo fiao e kuku makalo le langi fa sopo se makaua ia mangu mafioanga o ku malo mala kungu o ke mua ia fe ai foi se eu fa kulou le kala lea o lele a fio mai le fionga ile kuya kua o le kamainga o le kupu e kausi e lau sisunga lufi ma le saufainga ali fa kulou ku foi pai o le ku malo mai lava il kupu ai fusi malolo mea se ia paia le pakale mele ale wakingi kauao mamau pu ai le kupua ila longa fuafua aya le maoka imulingu ma se pola kae mo fio ai kuya kua kulonga le kalanga o lele fio mai le fionga le kai fongo le fionga le la uli le mali ko o le kama fa sa wa inga lua mal farkolu aya foi le mai le fongo le fongo le fionga le papali kele ia o kama fa sa wa le inga sa mali ko uso li sa nga lua kai ngange o mango maluasi o fangua aya le mau o le limas fun markasi sui fa orioli o le kako vaenga fa upfai o le fa kua ile kua sa mo ukas o le mau alunga lea male o kuku le or kai wa ko ngei langu ngua ia mau ko li o le masinga a or kai a male aso lele o kako la ulu of silfai pu o mangua ile pu o mala ile mo ilu maungu ile o kuai ile afua ile kai ile makala senga mai mo fa pele o sama ko fam kalanga o le fo maea o nga mamoli me mka uksa ka ko ka pa ku ile ka mave me farkui awale akua malonga ngale le mafuai o nga ka ko la ulu of silfai ka ya ula marka ya mangingo ka ya u makai ko e pe or kala e fa ya le un muenga fa pele o sama ko kala malanga fa lo alo sere nga ole wa kuia ule ulia wa koia ule kiki lava koa aya le pule falo alo ya la yava o ava o faere le anga mava o velvelenga o ava e fo ka o ava e kula fikai o ava fai mai e kule maunga e ka fai longa ngafinga file au vai maunga o ava e kala ka o ava e leso o nga kala fai mai ole ava e ku ai fa nganga lava e sua awa pule makumua o malo fe nga solo ai mai se nga duenga pa ia le kua e kele nga fa le ava le ava ia nga fa uso le kama sua sami ava ua kele yai upu makala fai longa ngafa ua fai alofa le anga ole umi ka warumanga ka ko was pe o ke kau kala fo yai pele ai lufi o la fa kwa nga kausi nga ngai lo au ole foi kau ma ua iso mako vai on fa pele ole ava sili or kako ava fsil fai ka ya ngei ai mai se ia ole ava ile alofa ole kua ole a kako ka ngu fa mo ngor ngei ya se pe on kako la ulu fsil fai ai ai ale ava le nga ku kolokoka ole ava ole ola fa ka mafalia ai lang fa ngau su ale ole ola pe yo nga yai ka ya wa fua mar ka ya kako la ulu fsil fai fa pele o se fam kalanga sa fokula fai ya sila le asila lo fi maya la wo fionga kai fongo au fionga la ulen mali ko aya se kangai mal malama ila fionga fonga fono au si sila mai mo el pai or ka ko vai nga fa fai ku malo limas ful markasi le wo poko moli fukia fu kasi ngai kai au ka kala ngal ma si le mali nga yo malo ole ava fa kupu nga fio mai ia el pai ole u fai nga duenga ole ava fa kupu nga fio mai le fionga ku ya kua aya si ava fa kali wal pai ole ku malo
ya o lea o lea ka mfai e folfola ingak ya walua sfulu la kas kolu sfulu lu pesinga fua ka walunga ya mava kungase ua mangu fala au malai u fau maepa ua epa mafau kele na fa ye pule la kinganga wa pule o lava makoi fa masa u sawie se umanga fa molmoli ya wale sunga ile kai kai o saunga nge yas fa kai mo upu ko makau fa ka mafaria ai ka ko mafukanga nge yas kai ki amolo vai ya ke ala vale o leipu ala wale fionga kama inga ya wa mawalunga il fa mo mo nga ka ko fa kasi nge yas ya ke ala vale o leipu wale si sunga va fenga manguia me le lalulang yo ngoko fai valo fi au kai ya le si avanga leipu le si sunga va fenga na fa pe winga fa ko le ku ai ave fa mo mo kamalang ya avale o leipu wale si sunga le fa fenga ya fa pe malea ya le si le na die fa ko fu pe pa yo fa nga duenga ya le si kasi le kinganga mango ave fa ma va so fa nga malanga awole po yo fa le lo ile sungo filofi lo lava fa so ya kasi le ya fai foi o fai va pule o fai va fa lo alo ya pa yo ka ko kumalo avale o leip awala ko ka poinga kai nga kuli kumalo ya avale o leip wala fiong kai fong kai avale o leip wala fiong fong klai ke ala vale o leipo wala fionga masiofo na fionga ya mulpola ngalosa kai nga ku ya mulpola ya avale asia ka malo ai uya o sui fa riodi ya ka malo fa ya var nge ya inga ya ke ala vanga leipo wale kalenga ya mo fa wo sunga el filufi kai fa fe kai mawava fa fe kai ava molia fa fe kai fa ko fa la yava ya manguia ka ko fa moi manguia nge yaso soifua kai halo kala java langa Mengaku leo ai fole nga loa le ka nga kia o mai fo nga fale lupu le va kekea. Le fo o ka ko sufi fa so le nga leo le kua. E a fu le sunga le kai ale o fenga le nga kof. Upu mongi ale silingia pe ka ma keinga. Le al fa ko mol po le upu filfilia ngai va nga le kai ao. Upu masangi ka o nga pause le ya kupu mola. Iloko mo finangalo. Ya mawang yang nganga skele awale kuwa malonga malo. Ole o ka oko le aka o ka le pe o safi ya finga lalo ka mai kai o le kuikonga. Ale o ka ko sile fai si kila maulula. Ya ile va kuli mala faka. Ya ale fa mo wale va la vasi mai ai. Fa mo sa lupe ale aso sa kofa. Pa ia le ka ko vaenga fa fai. Via le ang le le ku le o ka ko feloa. I muli o ma se pola ka emo le mau ka ai papa kupu ai ala lo ngafu fua o le malai fongo o le filufi ma kua o le malai so sofa ma veke ai upo le akungu le au afu ai ngi ka au ka ko sil fai mo le langi mama ai mo ia nga ma ko fa poi poi li ala au kumang mo mo ai fa ku roi pa ia le ka ia mo le aso ale afio ai ngam kama mo la ko ainga
e ale usonga ko mua mapule ko au mala kaua ai ngal kai male vao fonki e al pai al fale nga fulu e asua male oi fangua fo mai kulang sa ole masale au mua ai ale la ngiunga sai lua ko kol mu wakeli ai ale la au nga mukas ele nga lo fo le loko e ale pai al au fanga lenga kofi e ale nga ko nga lenga le malolo ka kalo ilao male po male au se ya ko ngi mangu awa Samoa ainga mangu ai makua le ku le kala le manga ko ngai vai ngole aso ile ku mamawa se le filufi o anga ai le la ngal filufi pelo so ma ko fam kalanga fa kai fio mai fa kai kala au mai wa ka wa fo ngai kai au kasi ngai kai au fa ka winga leo ka ko fil fa ida lunga fo ngai le malai mu ma se pola ka emo ka wa le ka ko fila inga awal ka ko fa mo pe ngai kai au fa pelo so ma ko fam kalanga la uli kai fongo ai mai sele le pai al ka ko va nga fa fai la ka o kwa la ka o kwa ko wa le fa mo le aso o le ase au lape po le ase au wi fa ka o ko le ka ko ainga yo le la alu fa fongo le ka ko kumalo ya wa le nga va ka o la fa pe nga fa la fo mai skaimi onga ko fa umba ko le so ma ko fa kalanga mlanga fa lo ai mangu ya kele al ka ko aso mo ka ko ma kanga fa kai Afkai le vanga la fo le fkalinga fam kwaingu. Ya va ku le payo le kumalo le kai mai le kuya ko ka mai malanga masiof. Ya fa afkai ya kalai fa lo le mangaku ya se si kai mi ko fa ya ku sama ku fam kalanga. Ya le o mangingo lo finga lo ku so le so ya fa malo kalai fa lo. A kulanga masangi la vai e pe on ka penga ye kai fongo e mai se o vanga fa fai. Kulanga pe onga ye le fa mo mor ka ku kungu ia fa kai lo ku fa lo lo kali mo fa le wale ango kamali le langa kulanga ia masangel ka ku kungu nga o se me alo fa ka wa afekala ya wale si me ol ka ku kumalo lo ku kali mo fa le fa kai kai le fa lo kai le mau mo lang le ya ngonga nga ia am kalanga u faya kuklunga ai langa le ko ya foi de lau sunga kai o sanginga ya u penga sunga le li ki a kongo ko inga ale ko kange masau ya langa me alo fale mo lau sunga kai o sanginga ko se lau kala afkai okay ya langa le ku mai fam kai ngwe pule kuloma ko ya le ia nga o se fa alinga le ma se fa silanga kasi e fia longo nga el pai o ka ku kumalo ia i wa ku ngai o ka ku malu ia lo ia el ka ku ofisa mo le skalinga ia wa sa pinge fa pa afkai le ia wa ia ku pinge fa pa ia e fa mo ki ngo ai o ka ku mo lo ku ngo le ainga fa ku le ko sa mo ele ko e fisiling ai lo ku aku ngai lai le piko le ku kom kau ya yel fa mo le kulanga wale so kai le fa manga am kwaingu ya me ale ngu va ve yang le la wa kulanga pa ia mal malu le kumalo oi siaka oi le wa fekala ya volo ipola yo la si me o la ko fa ya ko ya me nga ngu va ve yang le la si o pa mo ku yo pa ia mo sa mo fa nga yo nga fa ka o ko ile ka ko por kala me wale so kai ya lela wa mai a folfolava fo le fiklinga o loi pola wa fo ya sa fukula fai ya lewa mali maloi lo ku fa lo ava le sofa kai lewa ka polipo wale pa yor kala le nga ko sunga fa fenga nga ko le langi ava ku le fio mayor ku ya ku kama ainga ya le fo wa ke lipo wal kam fkanga i lo ku fa lo le fo wa ya mai lo ku fa lo wale sunga ile la au le mari ko malingi vaenga fa fai yo nga kulanga kofi ses ya fa malo fa kai ngaku ya lewa fai ma vaoso kulanga le so walo ku fa moi kai ai le kulai mai le sunga le la ul mali koa kulanga le so lo ku fio mai pai o le ku malo
ia ka kongu lava le nganga ma le fa mo le wa kiki kongo u po le yasu mo mas palaka e mo ku lo nga fo le wa fkalai fa mo kwaingu ia ole kumua nga ke kausi ia mai se ngo ko le pai o le fa le ongo ia ma le mamalo le ka ku malo e lo so ma ku ka fa penge o le mo ma pu ki sa wa le kala nga akoa le fio me lang fio ngor ko ya kua mal masiof ia o nga wa yo ao ia wa yo makulima a le sofa afkai le kua ia le li pa wa le la ofisili o le ngofo ilalo a o manga e kari mai langa o live vesi sa mo ngo usawa mo lo mo kingoa fa mo kwaing le wa usawa le mesa kofi e le kupu ya o le sa o kala ngo fa ku mua ia nga na fa afkai la kali la ofisili nga ia ngo o ke fia mo kingoa langa le wa vesi pa mai le o mulu o mas ba ka e mo la nga fo nga ko ale me mo asia se mai sa kari ko fa mali asiaka o ia i mulu o fa fa ya wakari la fisili o ba a fa fo nga mai la sa mo ia ku fa fo mo ma fa sa la le wakari kuwa le wakari fa ko ai ngo mulu o la ba sa ba ka fa ya ka upu maka kala ya mga kula o ma sa uli la ku fa fa kai ya mga ko la o ku le ko fi fa fo ngai so vai a kulanga le so mo ka ko fa mo o levo ngo ko fi fa fo le sunga lau le mari ko i o ka fa sa wa ai ngai lua fa le ko ia ka ngange le ai ngo ma vaina le la ku nga ku fesili makali le fesili le fa au po le arme ma ko fo ya fa i o ka ko kumalo la ku la vangoa ku fa ka si mai o ko wa ao sunga le la au le mari to le wa te pola te dao fosti komiti mo ka ko kumalo Fe mai o a kua le ainga. O a kua fo i le ngu. I le koe kau fesili. Pe koe sa ili se ala i malo. Pe kau fofola se fala. Kai se a. O lea ua au fanga poko poko kako umma o fanga ua Yesu Kiriso o kai amalaso. Ali. Lufi lufi. Wa umanga kofi Samoa. Pe fili fili le bao sa. Wa ilo ainga. Ma vayanga kako makua. Ainga ia ngali ike al malama. Mali. Balo ia el kausala o papa. Jadi langi se lo malo. Ni lo. Aya kako mailo ia Samoa. Leu kako ngeri malayo ko finga. E Ulingo uma se pulaka emo malalo ngafo fua. E au ia ia kua. O maluka we le so. e O lea ua paule sunga lufilufi. Paul ko fa ya siaka o lau paanga. ali lo. Fola fola ava. Sa foku la fai. O upu ya sa mo o mang faka oko. E Le ai ya se poko ma se vave. A ke koe sui yoka ia. Langa o me o manga fofola o kako makua. Kupua lau fionga el kama ainga. Lau fionga el kuya kua ma lau msofo. A lei se kupu, e lei se ngu. A lei se kupu. E lei se ngu. mali lo. Fafkai kele le fa'aloalo. O la ea sa upu a fayako. Lufi lufi. O lau o le fiso, o lau o le kolo e kasi le manguayolo. Mali. Sa moa leu mako wo mai. Ali. Leu o sau ma mai. A mai ngai se kau fa sa o le mau meu o kupu.
Ia. A fai wa salauka. Ia kongu kai le so. Gai. Pa leo por ngur ko malo le sa mai ai ngele kai. E ngoi ai fo po. Ali. He mai po a i fo. E ala ngai fo kumul fa lo alo. Ka penga so makulongo ngal kai au mala so le ku malo pele. Onga ma mumua. O fa ngu mela i ka kou e papa langi ngo mai. Ali la. Au sa mola ba ia malanga ngava o umang kofi le ku. Ya ise se ko si se makala langa o kai amaleso. Lewa malele le kala salea. Ola mako mele fai. O fela mako wo ia. Ali. Ka ko ku malo pele le pa io ka pa au ma inga fale polo ko finga. Ele mawhai nga mako le o mai ngei mungu ma se pula kaemo. Aisa. A luka lo nga kai fale nga adu lo le su ele mako le vai. Mali la. O le vai ele uku vai kofo ia se le vai o ku ya koa. Mali. O le vai fa mai ui mangalo mai fa le kongo Samoa. Jer kaya male asul ngei. Mali. Ka ko ku malo mo mori le nga fa kai. Gai. Le wa fi mai li fofonga fe kala yo le mau ka fongo Samoa. Wa fili e Samoa. Le wa fi mai li sui fonga fe kala. A fi mai i ma ko nga filia le ngofo inga nga umangei. Luas pulu i ku malo lo mau pe le amma le va. Ali la. O la le va le lufi le va fo in kako fa so ai mo mo. Ngo sulu mai ai ngei lufi. Ia lo ko le va le. Ia ko e kale fo le usa ngol ka mar nga luenga. Kufu ka foi nga ko e ka kai ko fo le va. Leo mako mai mo fa wolea. Gai. Kaisa. Ire fa ngalo a fi e sionga bao. Lo ko ngofo mo ko kapo ya ku ma pole fala maula le ula. Ile fainga mea sa mo le feme me ya ingi. Ali. Ile ko e po malai la ko sisila. Ka ko ku malo asu aku vai malu ipoenga. Fa malu luaku. Family aku le me wo ye mo fo inga ngai. A o ai nga su le puvai. O ai nga fa ku le fanga mar ko savidi. Inga ia saul fa inga malo fo. Le la mai ku pua. Mali la. Na ke le ku la fo inga fa ko ku ile ku ta mo katsi. Mali. Sa kau muli ma fa malu lo mako mafikia. Mali. Sa kau muli ma fa nguvai sai fa sul mako ngalala. Mali la. Au fe ngai malu ikau lo mo fo inga ngai. Ya sol ngai. Se wa uku o koloi maka. Kau mai o le la lako. O le whenga inga le ngalo yola. Mali la. Aisa, o le kamang kako sa la whai mai. Ali. O le kamanga whai e ko whinga kako makua. Kui akua lea. E li ka i ai. Ao akua uso, akua le whawongo, akua uriuri. Akua. Mali. O ila se si o koi sirir ka amaleso. Se iwa nga se kangaka ele o se kuya akua po se akua. Nga le la ngonga le o ka au fa pengei. Ilufi
Ka ke ka liwa e popoe. Ai sea. Wa makanga faki mai kai whangae. Wa makanga o mai mawhau nga whau. O makanga o mai mawhau ngai ka leper whawai o Samoa. Te ko ke whawai mi kou sira iupo le lafon ka mainga. Hoi ngei le mi ngao ma ngei le mawhau. Ko ke whai ai ngei a mionga whapengei o lo lala Samoa. Ka ngau whapenga aku. O lewanga ka momo o si kai au whapengei tufi. La ngau lau whakua inga kausilea. Le Samoa. Ngā asai puapua ngā. Whainga ka. Whango atsoi fua o kako makua. La e whika whea i le koko. Kamasese. Si ngawe maun makokua. Mai whea ia mea. Ia ka ola sa oloko. Ala kai au male aso. Whaafkai kele. Loko kari whaaloalo le mako o mai. Ne wako e ka ka foi o le whainga malo. O le amakanga fau ngei. A whai ua sala le amakanga. Ia kongu le whai unga. Lea lea. Lau lua whisi le whai. Uso o mai sala whai. Mo umanga fofola le whala ia Samoa koa. Kasi alwa koa muanga. Sa iri le amio kongu. Ngau ngau i le lofa. Sa vavali i le kua ma le loko maulalo. Whaavaya ngau kako makua le ngawhai ele moka i ke whau. La alkau kua le malole. Ngai longa long kaimi. Ngai longa lang kau kua ho. Ngai longa me umang whai. Ai al ngai kaimi. Wa makang whai upum whai kala. Makuwa i le leanga. Ma fau ka ngaka malanga ngā luenga ngawhai. Nai wha masingo le kua. E lei se si wha masingo siri o ngā. Ai au al kau al pua malafo. Kau le pua masei. Inga ia manguia sa mo ngei maka yao. Ela lea le ku malo pele. A whai ngā runga kofi le kua. Ua mako wafe mai whangua. Mako wafe mai se koe vele le malae. Aisa. Kupu mai au ngā kupulanga wala ko le iloa me ngawhai. Au kou la iloa. Ka ofesili pēr fe vādi a ingo ka ofi o mangaku malangonga. Po aie sa o aie poko. Lufi e leke kau malae. Oe olo iei ka kou whāma le whau kanga e malu ele makua le ku malo. Kau sia malae ia e ka kou ke malu ai. Ala kai au male aso. Ma kou ke le koe kou lau winga se angava kau. O ke karikongu, wau kou malama lava. I le mea wa lewa ngau kau alanga ia Samoa ko whaafonga mau kau leiso leo. Ia, sa wanga lau whionga. Kasia, le mafuaanga au kunga mako wafe mai ai se o kou whamanguia. Ia makanga fau lea mo le lumangai. Ko o ior savili, ma Samoa wafia mai. E wha a koa ni 5 su kasi o ko uri o lea kungu. Ko sa ungi whai ngā pāloka mo le lumangai. Ka ku al ko ai ke paleaka aisea. Ia ka kao Samoa i ala wha ke mo kalasi wha maongi. Ma lea mi kongo sa ili mo lea kungu. Awangi kako vale ko 5 wha vai wa umang wha ka oko o kako makua. Ngā wa waku. Ngā wai o kouru mawhale. Wha manguianga ese sa kako le ai mo mua. Ne wa waku o kou ao. Ai le ma whainga akoa. Pe ale sa ol ka pekengi o kako wa e sa whai whainga malo.
Kako ku malo kai mi ngai. Kai no se selenga mo le ku. Mai fea nga luenga fa wao fa po kako makua. Kai mi ngai or kai mi ku fa kasi ai Samoa. Ele ko yengi abangoa o fe fudi ku ainga. Ako mai la ia e sofi ko fa mal fa ko kanga ma sol pule. Polal me mangui er kako ku malo ngai makaya. Fa mangui er kala le nga luenga. Ka kalo fa kasi fa fa kasi nga luenga le kalesia. Lo kako ku malo male malo o nga mangui lo leo kako ku malo. Ele ngiu po evangai kusa lava pele iai suyo kako ku malo ire kako fa nga malo ele fa ngalo afi e shonga va kako ngu. Na sa o mai lava. Pe ili pe lau fa lavao pe ya ko mai pele ya ko kako 5 milionga di ia le li kako o mai. A fai sa le lei. Vi ia le li. A fai sa fai ai le uma. O sa. A fai sa le lava. O le aso nge fa lavai. Tako milionga. O le fa vaer nga o le polo keki a nga i mo le si se lau kausanga mo lumanga e Samoa. O nga fea se aso. O nga fese kaimi nga fa pe ai e mai se milionga mo anga ba ngo mena mo mo. Na liela. Sa ye se kaimi. Sa ye se aso. Fast full ka usang karwai. Sa ye. Se lo ngai mariel pan bia malang ka penge ka fa se mer ka ko kumalo. Ali. Lar ka ya fo ngai. Ango ma ngo mena mo mo bo yo ko wa a le puli. Kai. Fa ye lo ko fa so i mele lei mo ka ko kumalo. Pai lau ko fonga fa vai ia sa fa inga ka mafalenga ia sa fa inga kinga ia lau ko sa fa inga lufi fa poru ko finga wan ka ko kumalo na ko mai lola ia fa ko mo kako ai uma kinga ele lei ma kinga fa mo le mangwia lau kele ka ko kumalo kasi lua ko fa lima ongu fi ko valungu sa lava ko fa so kai Salava pele lava. Ele ai. O ai sa kere. Kaya ngai, kaya fau, devo fayak. O ai ngala ko rufilufier ka mau ai ngale le isao. Ave rumo le kua. Ali ave ilumo le kua mo nga pula le kua la me fa ia la ko ia a ka ko va ia ko lo fa ia le kua ave lo ilumo fam singonga ka ko ku malo sanga ia ela ia ayol kai a le sa fa i mo fa wo ire kai kai fongo e ko ke kalima ia ke au ele ai Aisha ole o ka ko ka penga e ka ave le fa wa wingol malo le ku mali o ke le masal salo Aisha wo uma fa mangwia le ku ai mo fo ingal ngai le uma wo uma fo fa mangwia sa mo lima ka usanga le uma o le ai fa wa fa inga malo pa wal mea or ka suyo foi le wo mai le si ko su kasi foi o kumalo uma la lango mai le lusful le I kai wo umang fai feeling markana ngoanga arka ko ainga ol polo keki de ol polo keki senkudi it's the project of the century aisa o I ka ko ke fa fai lele ai ngei mo ka ya mo le manga yo ka ko kumalo a fai la le ko songo mai le lava sa o ko langa ye ngu ngal ko lu kai ko ngu ale kusaka ko ku pen kai milionga umma ali olea si ir ko ku pen lu milionga kali ai le ai kere aren sange I a ole fa ka le mau
Mako valvalusia o le fau. Tako I kumalo o kupe ngei. E lengi kupe faise ivi o sesi o le afu le kungu. Wa uma aso ia o le kako whape ifo. Se o mea le malo o me whaikele. Everyone's business is no one's business. E re kaunko e whaia le upurunga. Kai mingi o kuku whakasi le puri mamaluari I whai pule leo karsangaku. Ku whakasi le karesia. Leo whai kiuke le malo. Lua mirionga lau kou pakeki I kausanga uma. O ngā lo lea. 5 kausanga e sau wha iei moe wha wo lea. Se 4 milionga le kukupe. E leo ngi upo e vangeai. Ngā langa le kau ngu un me len kupu ngei. O mako mau e se ese. Ai sea. O awe kau alanga. Ai whai e isi whai unga. A le fia ia laudi. O ngā le whai alo whai unga. Ngō le fia ia laudi. Kei mingi. O lewo ufo I mai kako ngu. Mar kako I kumano. O au kasi le vaenga wha ufai. O au lewo uka ika ia le whai ngamano. Vaenga wha ufai. O longo winga o mea uma o ke kau kalai. O mea ngai whai. Tufluvi. E leko iai se kako makenga. O mea e wha kau ngu I lungo kariko ngunga. Wa awha e kasi. Wa kako wha moe moe. O lala kako ngā lue ngai whai. O ngā lue whakasi. O I wholola ia e lufi me le lei. Lufi ma le alofa. Lufi ma kaungu unga e ke vaai kangaka e le ifanga umai o kako I kumalo. Mar kangaka o lewa makanga pea longo soifua. O ngā lo lea. O lale vaai ngai koke finga ngalo. E fōlinga i kako I kumalo I le sirima kausanga. Se 4 milionga le la mai e whaale lei ai me umal kako I kumalo. O lal ko ngā va inga laka. What are we expecting? Ngai ngar kari. Nanga mako kere I loa me o ka oko I ai o kou manga onga wha mua mua. Ai lafo aku. Eui I le kele o kala. Eui I le kele o le whai. Eui I le kele o kau whaaleanga. E alu lava ka amiro le lalolangi ai whai umai ai whaaleanga lauti. E alu lava ka amiro I lava ai whai umai ai akaika. Por fesili sa moa. O la lau menga whai. Sa au kai ka ia mo se malo. Luas fo kausanga pale mia kuilepa. 5 kausanga pale mia fieme. O ia fale komu mea e kuai mai fo e ke o la lau menga whai. O la lau wanga sala. O le mapu e kau fale anga I le au malpo. Le fa a kofia o el vanga fa fai. Se fesiri ya Samoa, se fesiri mai rufi pe ko ke awai ka ke o si ka ko fale I le ko. Ala me la ke le fo fa fale ngo. La wanga sala wo fai. Ile nga kai le ku poa o ke aswa ku vai malu I puenga ya o iso ko ma. Ma liela. Ngale wo vai e ku le kiwi. Se wanga I fale angar ka ba. Malia lo finga ngalo. Ko le ma va e ngalo kama. Se ilonga lar finga ngalo le ku ya rua mal masofo. Anga ko e upu ao e lo waso. Ia e alu ya ku sa faila mo ma. Ma ia e ku e va ai kama inga. Ma va ai ku pua. Se ilonga ya fu lo so. La malulu aku. Malulu aku ve singa ngfai ngei. Ele se kanga ke ao maloko e vesi. Maliela. Kulo o kamainga. Tangala kupu meia, polo kiki ele lea. Mali.
le ua umanga whaavae wha kua kua le kua sa mau kasi ile luma ngai e ku uafu le kofi o le ao le malo talo le kua ia umi lau soifua ma vaenga ngalo ka maa va ai ma lia koa va ai kupu kam sesi ia e kausi kama ai nga umanga kofi le ku e ui ai nganga le angal kuia anga e kea e le whainga ama ngalo le kua na lia la e si la fia le kua tupua si la fia le kua mai ma ue mga vae fia mo ngi meskele fai el kau kua mo e ma lia ai sa kere kau mo alo sa kau muli muli sa kau muli muli asa le an kula i whainga malo upu ia ai ma oe ma kele ai kalakangaka a leu whakingo i le so a kai lo fio mai ki sau lava ke fa malu malu ma mai lo ku lalo vai ia ka ko ku malo ia o ma ku wok se mesa ngo fa ma vai ki filofi fa kai o lewo ko vai ko sa fa me sho wo fe sango awa ko ke le fia ia fe sango vai au ke pole o ia e feo sofa i le ao ma le po longo ki me uma le kumalo vai kasi ala ukalango fe sango e ke pisi a kuma i fo i sal fai pule alu lesi me ai ngofo i ke ai ko ke lo ko le ko finga le kua ma ke le ikalango ma mo fa wo ma lia a lo usango ke sawe mo mori melo wa karifa le nganga le o ngang fa mele kua e ke au fai pule ngati le wa lai le so vai o le la kula yaku le fionga li sui kai kai fongo nga fa makali nga me like ia fa pula isi fa mang yang kele la ngo le wa ngoko al fe ku le pai kula yaku le sa ve ma ming ska kupe fa pula ngisio kula nga kaunko lo me umale la ka ko fa solo ye a kula ngo le aso mal fa moe ka ko ku malo pele o lau ko fa lo alo lea vai ma wolunga warka ko kaya malas mali e pulele alo te lingo sua o uma vole ma no se vai salo le ba fonkire mai kaya ai kako kalangom fa so ai le kula yaku ya sui fa popor kako vai ma fa fai o la ko sila le paia ma malu ma walunga le vai ma fa fai kako fa moku mangu ao la ko sila paia kako ku malo ango ma momua sa mo le wa fi mai ai ngo kopu ai ngo ngofo ai ngo papa ia kai ngangi fa polo ko finga a mai la ko sisila ai ase se le pasia ka mai ke minge e ko sa iri se sia ko vai aso fa nga palok vai ya fa mo ko lo so ko acha alo tu patasi o tō ao tātou whawhiloai sui mai tū mua i tū malo whaleata mua tātou whawhiloai manu lele ua pane tā sala tani tāu tō vale Peta! Pati mai mo le sui le tū malo whaleata lua wa au whalele Mary whawhawina ta eu
Pati mai mo le suia le tu malo fale ata tolu. Paloa Louis James Towers. Alo, papi. Tato whawhenai. Le tu malo fale ata wha. Ale bena ale. Pati mai. I tu malo sa nganga mua sa maina kili some tuli matala taula papa. Pati mai. Pati mai mo le sui o le tu malo sa nganga lua. Pata Ryan Schuster. Pati mai. Tu fatasi o tau ao, tātou whawhenua i le sui o le tu malo sa nganga tolu. Sala Paulo Tualapoto. Halo! Tātou whawhenua i sui tau vali tu malo sa nganga wha. Pati mai mo tangaloa tele, pasi poloa. Pati mai. Yo! Tātou whawhenua i le tu malo ana lofi no mela mamua. Pati mai mo fesolai a pulu tusi upu tuinga mala. Fatasi o tau ao tātou whawhelai a ana lofi no melalua. Ape o moenga sofara. Pati mai. Fatasi o tau ao i leisi foi sui o ana lofi no melalua. Ai ono, aleki e ke roma. Pati mai. Pati mai mo le sui o ana lofi no me le tolu. Tu fatasi o tau ao, angase ata tanubasa, valelio tanubasa peto. Pati mai mo le sui o ana lofi no me le fa, whawhenai, afa masanga, leone, mati, masame. Pati mai. Tātou whawhenai le tu malo ainga le tai. Au apa au, muripola, alo i tafua, muripola. Pati mai mo le sui le tu malo fale la tai masa matau. Tātou whawhenai, te lei ai, Kristen, au sange. Tātou whawhenai le sui o le whanga ma fale ase la. Pati mai mo masina lupe le atua vao makesi. Masina lupe pisi. Pati mai mo le sui le tu malo sa fata mua. Anapu, sebetei, fui mono. Tu fatasi o tau ao tātou whawhenua i le tu malo sa fatalua. Tu pai, sai masi, John Mathis. Pati mai mo sui tau wā le tu malo si umu. Tu anasi leota, pati mai. Pati mai mo le sui o whale aliri mo mua. Toe lupe mau iau tele pou on sembo. Pati mai. Fatasi o tau ao tātou whawhenai. Sui le tu malo whale aliri lua. Fui maono, maiava, kito asafo. Pati mai. Tu fatasi o tau ao tātou whawhenai le tu malo lo tofanga. Kia ola Yosua Lole. Pati mai mo leisi sui o loto whanga. Fui mapo ao talilangi pef onisemo. Pati mai. Tu fatasi o tau ao tātou whawhenai. Le sui o le tu malo le pā. Tupua Ioane tupua. Pati mai. Tu fatasi o tau ao, tātou whawhenua i le tu malo a le pata i tu pai lunga. Tau fua, tau wā, Edmund, tau fua. Tātou whawhenua i le sui a le pata i tu pai lalo. Pautongo, Rodney, Tamasese.
pati mai whaafeiloa i le sui o le tūmalo va a ponti. Fui mono, tui, baitolo, o foia. Tu whatasi o tō ao tātou whaafeiloa i tūmalo ano a maa momua. Moe whaawo Julius a kui tafunai. Pati pati mai, mo le sui o le tūmalo ano a maalua. Tō mata Nora Leota. Pati pati mai. Pawheiloa i foi leisi sui o ana maalua. Pati pati mai mo le iu, Ioane la mo stelesio. Alo? Patia! Tu whatasi o tau ao, whawheiloa i le tūmalo vai maunga momua. Paunga, te o matavui, tala lelei, paunga. Pati pati mai, mo le sui o le tūmalo vai maunga lua, tamale ta, Taimeng, Jensen. Tātou whawheiloa i le sui o le tūmalo vai maunga tolu, Nonu la ulu William Mawia. Pati pati mai. Ia ma le sui whai o le motu tele nei tūmua. Alo? Le tūmalo vai maunga numele wha tātou whawheiloa. Tonu, kua moli a mituana emisi e pati pati mai. Ia o sui umana o le tātou motu tele nei tūmua. A wale whainga whirwhilinga Samoa. Lua afe, lua spurmalima. Halo, ya. Halo. Patia. Ya. Halo. Pati pati mai whaafeiloa i, sui tau wā mo le tūmalo, ngangai whamaunga numele tolu. La auri ale mali etoa, o la teivao, le uatea, o la teivao fosi. Sui tau wā mo le tūmalo, whaasale le anga numele tolu. Fionga le whonga whetalai, papalii, lio o loipola, ta eu maspau. Sui tau wā mo le tūmalo palauri lua, Fionga Leota laki la mo stelesio. Sui tau wā mo le tūmalo palauri mo mua, Pawheiloa i, Muripola Ana Rosa Ale Morioo. Halo. Tātou whawheiloa i, sui tau wā mo le tūmalo whaasale le anga numele mo mua. Se umanu saunoa i malu nuu whai mata sua. Sui tau wā mo le tūmalo lava whaasale le anga numele mo mua, le atinganga matawhai lawina i inga. Halo. Pati pati mai mo le sui tau wā i tūmalo whaasale le anga numele lua. Mangele se kati fiaui. Pati pati mai sui tau wā mo le tūmalo whaasale le anga numele wha. Tea to ala peato. Pati pati mai mo le sui tau wā o le tūmalo whaasale le anga numele 5. Bui i inga sione i inga. Pati pati mai mo le sui tau wā o le tūmalo nganga e maunga numele momua. Va ao ao salu olofo. Tātou whawheiloa i le tūmalo nganga e maunga numele lua. Se wā muli le tuunga fasi toma. Patia. Halo. Pati pati mai sui tau wā mo le tūmalo nganga i whamaunga numele tasi. La vea laulaua folasa Solomona Paulo.
tātou whawhelai I tu malonga ngai whamaunga no mela lua. Poi sala umi lilo tuu Ioane tuu. Sui tau wā mo le tu malo vai singano no mela momua. Pati pati mai, ami tua nai malolo tau tofi Roma. Tu fatasi o tau ao, whawhelai sui tau wā le tu malo vai singano no mela lua. Tangaloa leilua tukou afa. Whawhelai sui tau wā lava o le tu malo vai singano lua. Sua le sa whawai loli Timoteo. Pati pati mai mo le sui tau wā I tu malo pale alupo. Tui masebe poto se mantafa fiu. Sui o le tu malo pale alupo lava. Se ufata e te wati subitolu. Pati pati mai. Pati pati mai mo le tu malo ala tawa sifo. Taitu abe se yuli la faitele balo anga taititi ona. Patia. Halo, Pati pati mai mo le tu malo sa lenga muamua. Ila fono David Hunter. Pati pati mai mo le suita vao le tu malo sa lenga lua. Le lua sangato Karene Sosene. Pati pati mai. I tu malo palau di lua. Pao la tane fiu Iona pao. Palau di lua lava tato whawhelai fiu pao la tane Bonifacio Basa pati pati mai. Tato whawhelai le tu malo sa tu paitea. Asiata tuasivi setu. Alo pati mai whawhelai foi leisi sui o sa tu paitea. Asiata tavui tafu sa le bao le aoa. Sui muli muli mo le motu tele I sala fai whawhelai le tu malo palau li tolu. Ayo luputea misa Tony ayo lupo. Pati pati mai mo sui umana o le tato motu tele nei sala fai. Hey hey. Tato tu malo pele ano ama anu mel mumua vaiane le fio mai ole. Tato tamal tu ya tua o le tato au vaana. O le amatanga fau leo le tato whamoemoe. O wa iai ma le toto le tato tu malo o le sunga ya lufirufi. Mai le tu e tau mateina. Paisa. Ele fau le pati pati al pepo. Mali. Tai au le nei leo o tau pati pati ai mulino uma se pule ta emo. O popo fo ia ao le fionga le tu ia tua o ai la sesi o ito isili. I whamanuianga le tunu. Wa lava lea mātou te o mātou. Lau tau tau langa pati. E peo no fai atu. Pa iei ainga. Pa iei whaleu polu o to finga. Lea wa atoa le sa fo lau le tātou whatu tua. I le tua sa mautasi. Ia, ai alolo maadia pertelingo sua. O le toe maftanga le nei aso le ise me la whatope lau ai. Alu foi o tato tofa, nei tato tofa, nei na nei. Maadia, na ngai lea. Ai la bala watu le fionga ya mulpola. Ia, na to te silfia le to fe ngai nga wale. Te to le fua mana na masiofo lea. Eu yang se ser me la lua, ya le faina. O lo mau per fatu tua. Le fionga ya mulpola bayane on mamalu wa palauli, fio mai. Fia mau so fauta tum taupu. Ia na so mai ai lea ma le
fionga le suite te fono ya te lupe ia ona fa umai le upo tato waso mai tato patele le sa vea ia maming sta tupe o tato malo ma le ulu te wai te mai tai o tō fie a vea minister tupe. Awale pole. Ia, ole ale le paia, paba atiwa au loloa, paia sautu o papa o Samoa, maona tua oi. Ona o maluta we le maota nei. Lea e fio mai le fionga tu ya tua ma le masiofo. O le o sanga i senga ula. Ma le lau lea ta masao ta la lei. O le walo atu. Le ainga o le fatu tua i le atua Samoa tas. Ma le paia o le tatou tu malo. O le alo fa le o le tatou sanga inga i le aso le nei. Ma na ia yol sili ale sungal tai tai o sauninga. La auli ma le tau baenga fa o fai. O fea ato wo iai. Pa ia o tato i tu malo va au fonti. O le fast full lima i leo i tu malo. Ano ama amomua. O lea ua o mai ai le fesila whainga ma le vaenga wha o pufai o le whatuatua i le atua Samoa o tas. O le tali o le fesila o tai o le sauninga o whea a mātou bo iai. Mātou te o mai e au mai whaamanianga i le tato i tu malo. O whaamanianga sa tapena whaafafine tau anga. Mai ia i le pepe mea se ia o lava i le tina ma le tama wa pula la ngoto le soifua ma le ano fale lea o le anaba tau o le whaatuatua i le atua Samoa tas e le aise isi e ngalo e le aise isi e le amana ia le aiso na leo e amana ia le o lo iaia fianga tu mau o soifua. E amana ia le mativa ma le tango lima. Ma le bainga tau la i le al tatou vaenga wha po fai ma le ainga le nei. Si tia le soifua manuia o le atunu. A tatou oe au tala le soifua manuia. E alu le aso le nei o tala ina atu. Soifua malolo ina. Soifua o ina. O se sio manga le lei. O se soifuanga file mu. O vaenga i o le. Te a ai le vaenga taula. So spainga malo. Ia o au le sa taula ai mai o le. Minister tupe. Pa i o tato i tu malo ano a mamomua. E le i whai ngō fia le fō launga. A le whai ngā malo i na wā o atu. Le aso mua, peta ia, ma whaafita au. O le ale maunga tele sa au tau ma whai e fuli ma lo i ailo o whaatuatua, wha minister. O le alo le sa tu lai mai e avea ma pale mia. O le wā atu. Saunoa mai le fionga ta mai tai pale mia mupola va ai tatou paketi o ina e ave ai fa mo e mantua fo e ono masina le o tuaina o tuaina fa nga malo ina o savali atu tono el pot fa sanga i ton wa malo va ai atu le maunga vaia sa o tangi o fesili le tua a fai wa e bala wina au e avea ma minister o tupe o leo wailunga ai talafu. Fasino mai a te au lau tamau a inga. Le tamau a inga e fatino ai moe mitinga ma fa moenga. Ale vaenga fa apu fai o le fatuatua i le atua Samoa tas. O le ale tali fa ali le tato i tu malo. Panga le alofa
le tu la foa ia le tua o ka se bavenga e le fai ngo fiesa na o fulina le maunga au le ala sa tali fa ali le tua ai sea e le mafaina ma o e ta pena le paketi au ai le tu la mai e lu il paketi na ia o tau tali tato i tu malo o maunga te tele le nā safta ia i mau i lo tu langa pa minista tupi walu walu le fo launga ia to e su ia i fo ia pe foi ia a tono e le tau whailo nā lava tau te sila fia ai ata pena e le atua le tangata e i loa le tangata ma le tau tai mata pala pala i taimi e lo wais le vasa lau sabalinga ma lau fo launga le paia o le tātou i tū malo leanga o le ainga nei o lau whanau o le i tū malo nei o lau whanau ese leanga le lei whaasoa o le atua te lelu i tau mwhawhita au le o mai ai o te testifyinga pea le alofa ma leanga le lei o le atua a tau si sila tātou i tū malo o atu fai ngā malo fai mai wa le to em fine to fai ni aitala tasi malelua piliona aitala e o mai taimi le nei fitu se lau miliona le pa leni o aitala ai o le va venga le tato tu malo le ai manisi aitala fo na fai o le ale tali le na a le fa sua fai nai le vai nga fa apu fai fa atua i le atua sa mo o tas ai e te fa atua i mea ele o vaia a le sa fa tino va venga le atua le sa fa tamau ainga le o mafai e ona fa tupe le tato miliona tala limas fultasi miliona le tau sanga mua lo o lo tas se atu le tau sanga lona lua limas fultasi miliona tau sanga lona tolu limas fultasi miliona se lau limas fulma tolu miliona aile ai se aitala o tato se lau limas tolu miliona le al pai o tato i tu malo o le tamau a inga o lai lava ta oto i tonu o Samoa o a fa manianga ye mo moli mai ile tato fa ma itele nei o le ati na o le tu malo o ma fai ona fa fai nga luenga ai tangata o va tu ile afe montu o ma wanga luenga wa yai tato fon fa vai lona lua o ma wai isi pisinisi fo ua tapu e ai le ata mai ma le anga vaa o tatou tama whanau i totonu o i tū malo taitas. Ua wha olo aina ma wha atamau ai ngā ai tatou private sector, tatou business. O le se lau 5 miliona la le nā le fe alua i tono Samoa le o alu i whafu. Le a lai o ngasi itia le tatou tamau ai ngā. Tato tamau ainga na matobo atu tasi tesi ma 5 piliona. O le taimile nei, ua tolu i le 4 piliona le tato tamau ainga. Ma o le moe mitinga lea le tato whai ngā malo. Ma o le fesili fo i lea sa tu i luma len whanau mai ai tato whama ite nei o le miliona. E wha ape fea o na awai tangata uma e ati na e le atunu. O le tali lea le tato i tū malo, o le poloketi, o le miliona tala. Lea wa si itia mai le miliona tala, tau le 2 miliona tala. E iai le fesili sa message mai se sia tea ia mulpola, o le alto wa inga tau la. Ona o leo mai tau watu ia, o le tele i o le tamau a inga le la tu i tono i tū malo. O lau tali iai, o le vainga tau la i ale malo, e iai le taimi. E le toi mana o mia i e tato i tū malo, se tamau a inga e avatu e malo. Ai sea,
ua mafatotonga o tou ua lava le faasoa ua tulaʻi mai nisi pisi nisi fou ua toe tali mai tumālo e 5 sutasi au mai lafoga i tono o tatou mālo le paketi ma faatupulaʻia i pea le tamaoaiga o lona uiga e lē gata ina faatino le galuega le mālo e tuatu i o tou ao ae faagalueina e o tou le tupe toe maua mai le tupe le mālo faataamilo fai ai a tatou atinaʻi neʻi umi te faamatalaga ai o le ano fale o le anabatau faataua le toʻala fanau agaʻi le tugamau tatou tinā matamaʻitaʻi o le tatou itumālo o tatou o toʻala fanau augā tupulaga ai iai le iai ia tamane ia tulou ale gagana e o mai uma lava i toʻala fanau o tatou tinā o lona uiga e lē faigofia le tatou galuega o lea foi ua faatāua ai le tatou aiga lea o le faatuatua i le atua sa mo ua tasi faamanuiaga mai a le tinā maʻitaga ua afuafua lona maʻi e lē totogia le vaaiga o le fomaʻi e lē totogia foʻi le auaunaga le falemaʻi ma le talavai pe a manaʻomia ia seʻi patipati mai tatou tinā mai takou itumālo o lea ua ina ua faamanuiaina e le atua ma mafaina tuʻeseʻese ma le tagata fou tulaʻi mai se pepe aulelei faamanuiaina lo le pepe lea ina ua maeʻa ona tapena lana pepa papatiso ia po le pepa fanau faamanuia i le 2 selau tālā masina muamua selau tālā tausaga atoa muamua afe 2 selau tālā tausaga lona 2 afe 2 selau tālā tausaga lona tolu afe 1 selau tālā atu iai ma le 2 selau tālā lea ina ua maeʻa ona fai le pepe fanau tolu afe 8 selau tālā tatou e tumālo ano a maʻatasi sa tupu muamua nei mea na maua muamua nei faamanuiaga ia palota i le fast ia ua matua le tamaitiiti ua o atu i tolu tausaga ua faasolo ina alu i le aʻoga amata totogifua e le faiga mālō le atu ulai mai ia fai aʻoga amata o le a tapena foʻi mea tausami mo aʻoga amata ia faatino foʻi ia a tatou oi mea tausami a alo mafanau e tau ona mea tausami soifua malōlōina e iai ia mea ai Samoa iai foʻi ia lava ia vitamini A ma le vitamini B ia vaega uma na o loo silafia le soifua malōlōina ina ia tuputupu aʻe le tamaitiiti lea e ola soifua malōlōina ia o lea lava e tele na alaga le afioga le taʻitaʻi talu on tulaʻi mai o le minista o fatoʻaga ia faaaogā lava ia tatou fualaauaina o loo totō ia tatou laufanua ia ua atu le tama lea i le aʻoga tulaga lua ia e aʻoga fua i le aʻoga tulaga lua ia makolisi ia ma le a faatino foʻi mea tausami mo aʻoga tulaga lua ia faamanuiaina ua o atu i le university ua faamanuiaina ia maua foʻi isi atonu o lea i le tatou fono faamae lava ia le tatou atinaʻi miliona tālā o lē totogi fua ai ia pili aʻoga alo mafanau university ia ua maeʻa aʻoga le tama lea ia ua maua lana galuega o le taimi lenei se 15 afe le totogi a le tagata faigaluega e gata mai ai inā lana lafoga e totogi i le mālō po le PAYE tax
Wa uma ona swala pule tato baing fa fai. O lewa si tia mai le sfulli mafi. Ile lua sful wafetala. Ele aise la fonga. O le tongi mawalalo. Ile taimile nei tolu tala fitulima. O lewa si. O le asi. Beatu la imale fast. Ono tala ile itu la. Wa famani ina tama leo faila na pisinisi tono le tato itu malo ano amatas. Wa faiti tia la fonga pisinisi. Mai le luas ful pitu pasene. Ile luas ful tol pasene. Ile tausanga. Weolo yaya fianga tu mawol soifua. Ele po ile ba ai al tato. Ai ngol fatu tua ile tu samo otas. Ele te tongia le ba ai ngol foma. Le au nanga fale ma. Male tala vai pe amana umia. Le lua olu otas. Te mi mua le o mau mai fa manianga e olo ia fianga tu mau soifua. Mfai on tali mai sesi pe fia fa manianga i. Selau tala. O leo si man selau tala. Ile tolu selau tala ile masina. Ia, o le foi sa ia nisi fatal tarnoanga. E ia male totongi ale va aya. Ia o ile kera mo weolo ia fianga tu maul soifua. Ai pa ia o tato i tu malo. Pai mai o wha manianga tātou nei o whanau. Pea o tātou o tausi ma le wha maoni o tātou mātua. Ia, nai tu tonu umai nā, le tonu se lau tā lale nā, ia wha manianga. Ia, manatu ona o lea e foli mai ia le fionga ia toi lupe, ia o isi vaenga ia o le anabatau ai o tele i nofo i lalo kia i moliale anga al whaftai pa i al tato i tu malo a tono e le toi pōmala e o leo te sau whai atu i ala e nofo mai ia molio o le spitu ia fast food 5 leo i tu malo le mātou te sau babali ai o le laba te tau abe ina laba le suafalto o le fua al molio Lona winga, a malo, tu saleia mal malo modio. Ala utar sanga, o moe mitinga, ma vaenga uma ia te lau batu, ma fama nianga. Ele mawel tato, i tu malo, pe ale tu lai mai moe fa wolea. Manu te leina, le tato sila pa ingal nei asul pa ia le tato i tu malo. Alo fatu i lau fionga tu ia tua mal masio. Fa pe le tala lea i fa fe ngainga o lo fa paltuluia i tutono o tato i tu malo soifua mai e manuia Se me se pati tele le na tato i tu malo oi le tau sala i tasi o le tatou aiga o le faatuatua i le atua sa maua tasi o lo tu mauā lona talitonuga e saʻili le ami o tonu sei patipati mai tai laufioga mo le pola ia o leu e o mai atua o atua le aiga o aʻu lenei o le lufilufi o loo tausia ia tuatagaloa ma meleisa ia auā le tatou i tumālo fale atua o lea Toto ia fa maene o teiro loto sa ma fai ngā o le ne aso. I le ai o le whiongol tupu. Whiongol tu atua. Man masiofu. An pa ia o le tato i tu malo. O tangata o le nofo ainga o le tupu. O le ainga o le tupu. O le saufa inga o le tupu. Awal tatu tu malo fluffy.
Pea no tong vai atu ta oto fa mai ne pa i o tai ne ya so sa le ngafta ulima sa matu tala. O le fai ono matu to ya wau. Pa ia sam fai nga. O le nei tu malo. E tau lava ino matu. Fa poi la autu van. Lo to ono pa i o sa fai nga. E atu pau. Se o tatia. Ma se le fio tu ya tua. Mon te fa. Maria la sunga lu flufi. Ya. Le ai lava wa. El no fo a tua. Iwa tua o a tua. A tua finga. Ma o a tua. A me se a tua fa ono. Family atu. Ole nei aso. Ma wa lunga vi ingo le tua nei ta ne fiafi. Ele mato fo longa male ngai mai. E o foi le fe au tau moli moli le tua le nei aso. Na ngona le mafana fana o le loto. Le pai mai o ngā luenga le nganga. Ida susana umatu. Samato yai le tus fai tawaso la sufao le luka sufa on fai pe lo suma leono o le amo ino le sataulo fa autu le upu ale evangelia luka fai mai ai fia mulmule fai maso tawene ino lo tinatu lo ino le tama male ainga me o maisa ia e alofa ya Yesu. Ya elo fa ya Yesu. Ile aso na nafi. Samato yai. Ya ile mamoe o se ma le tupe o le loa. O le au sa ili la miotonu. Sa ili le alofa ile mamoe o le tupe o le loa. Sa ili la miotonu. Au le nei aso. Le usa no le tarsalea. La le au. Tau moli moli o le nei aso. Fa fanga ya mamoe. Fanga ile lofa. Mai ole aunga a to le o fa mo moe. O fa to tua ile tua sa mo tas. Pe ya ona sa no le sungal te ta. Sungal la ule le male to. O fa mo moe le na. Yo e. Ia tau sisi la mi ton. Nau ile lofa. Pasava vali malo tua ma le loto maulalo. Se me se pati. Pati tu malo. E ya ona si la fia. Talo fai. Le taleni na ave le tu e tau alanga ile fea. Wa mata na le utiti le paia. Aisa. Ele o mate le o su fai el ti apolo e po ma le ao alu lisa valinga. E mapu atu le fia ina o fei loa mai tu malo. Fea ngai ma popo nga. Pe ava ai pea lava pea ilunga o penga te fai lang. Nela le pe ya ono tamu fai atu. E la ngona le mafana fana o lo o mai pea le nganga fe so soni o le tua. Ile sa valinga lo ainga le o fatu tua ile atua sa mo. O tasi se mete pat. Ele mate ai la mato fa mo mo e fatu tua. Ele mate ai se a la auto tau langa te talo. Le tapu inga te talo ale tarsalea. Sunga eu fai ngā luenga te tofi ale tua. E mai se tapu inga tama inga. A mai se ainga malatu tama o tama mainga. Lo tapu ai. Ia awa faiva awa sa momo lumanai. Ile e navatau. Ilona o te lenga. Mua. Ia fatu mawina le talitonunga. Fa vai le atua Samoa. E mais pati. Oe. Fa vai le atua Samoa mai fer le talitonunga. E le pose lilo. Paia inga luna sfuluono. Ave ai lau fai ngā le atua. E whamasinoa. Ioe. Na tutu ai au fai ngā luenga to tofia le atua. I luma le whamasinoa. Ol fasili. Wa sili se tupe
I lo le au whainga luenga le atua. O, e wa sile le tamau a inga i lo le au whainga luenga to tofia le atua. Ma vai ai tupo le tunu. Ave le whamua ia Yesu ke wiso malantara le lei. Se me se pati pati. O, e le winga leo le tato wa inga le whatua tua i le atua sa mo tas. Tue whatua whanga. Tue whasa sao meo whale tonu. Na ale mori mau, i to tonu o le tolu tausanga. Tau tia le alu nunga te mau aingo Samoa. Ina ua tu lai mai le whatua tua i le atua Samoa tas. Toi whatua langa sao. Lo tātou sāfo lau. Whaamua mua le atua. Se mai se pati pati. Oe, o le nganga tau au, le nganga tupito le amale. Fua lau a lunga. O le whaamua moe o le tātou ainga. Ia i le atua tātou whatua tuanga. O ani tātou whale tonu o ne tumulti apolo. Whato ese i le atua o leona mea umalawa. Ao tupulanga la vao ma tupulanga tupu mai. Ia tu mau le whatua tua i le atua Samoa o tas. Nona lua ia ano whai atu palemene. Ia afu ai o na tue whatulanga le whatua tua i le atua isa. Upulafo il palmene. Upulafo il palmene. Upulafo il au whainga luenga le atua. Eo se ua tele tupe la ua li tulo. Se ua fia maa ua lunga tulo. Ai tele o isi teimi asu e atua. Ua mativa lo tātou atu no feme. Se ua tele tupe ave le lotu. Fe ave ilo tātou wafu. Tātou atu malo. E ave i le atua. E ave i le atua o le atua e tō manuia. Tala le ali. Ala whai ngā luenga. Tofi le ala le lo tātou a inga o le whatua tua i le atua Samoa tas. Toi whafoi mea le atua i le atua. O lea. Toi foi o tātou tangata i le atua. Se mai se pati pati. Toi foi o tātou tangata i le atua. Ona manuia le nei. Ma le lumanai ma le. Ia. A mai se foi ia pea ona. Ona tele ia. Ia ma ua foi tala i lono penga whailangi. O matot whala la pule maru ali whai pule whasala au whai ngā luenga le atua. Polenga le lewa mata ona o mai nei vai tau. O le polenga lea. O mata on tātou vai whal tangata. Ia i lau whai ngā luenga e mai se o le atua o le na ona mea. Ona mea uma. Me lea ia au ngā nal wha moe o tātou vai ngā whai. Ona wai iai me o tutupu. Wa iai me ututupu mtatou wa aie. Tatou te wa ia lufa. Ia. I alon whanau lumana. I wenga lona lua e. Tā wha iai tā penanga atoa. Ia o le tatou. Ana wa taupe on sau nole whionga le. Tai tai. Io tau singo tamaha inga wha mamanu. Tatou tū maanga. Tatou hanganu. Io e. E leo po se lilo. Leo tūlanga iai omona sau no ele whionga le teita. Au tu hatu o ia vaenga. Atu mau o tātou tūmanga. Tu mau tātou whealwhani. Tu mau whealwhani o le tātou atunu. Oe. Iesu malia le tautua. Tautua tamainga. Tautua ainga. Tautua matai. Tautua ngā ruenga le atua. Iesu malia le tautua. Oe. Le sile vaenga asisila ila navatau. Tele tupe. Eo al miliona, le wawatu miliona, aisa, toi ngalue, ia o tātou tua mautam tua lawa. Aisa, tau tua ai, ainga, tau tua ngā luenga le tua. Le ngāwa tau atoa lea, e unai atu, ia sumali, ia tau tua lu tātou watunu. Iona vaenga, oma se maise pati pati. Oi. Le ngata, ia pea no whatul miliona wawatu e, tau tua aia. Tātou nu atia e ainga, atia e ia le kalesia mtulanga Ai mai se whaanganga tupe. E ta inga business la iti, e mawhai o na maua mai i whaatoanga mwhai ngā whaiva. E o ai mea tau lima sa mato fo i mai nei mai i whangaloa i tūranga mea tau lima full miliona whaanganga i tausanga. Ia i le lima tausanga. Ia mo business la iti. O le nganga ia maua se leni e te poe mahatia e ai. Ai mai se tau tua ilo tātou atu. No, se mai se pati pati. Ia
ma le si vaenga ele tautua ele po se lilo tulango ia ile tatu anga nu ai mai se tulango ia le ofisa leo tu lo le tanga luenga tu lo level tanga luenga a ole va ai le nei al tatu ai ngol fatu tu ile tu sa motas a maulu tatu anga nu maulu mapopong e malu sa mo e feso swani ia ile nga luenga fai ale ofisa leo le si le tulanga le tamu fai ia ile tatu ai e toi ta pue ma fa tu una ia a tatu talonga mai se talonga fa sa mo wa il mana yo tatu malaiki kiti no nei le wila emo yo le si le winga le nganga ia fa nganga ile tolus full million e toi ta pu e ai tulanga talonga le ngata talonga sa mo a so se talonga lava ia awalon fatino ina tono tatu tu malo tulanga sua vai ai mai se tulanga le letise te tono tatu tu malo te len fonga ia sua vai so mai tu moti e isia fio angol tatu tu malo fanga tu sua vai tu moti limas full miliona lo fanganga ia mo faleleia e o sua vai ta mafa tele o isi vai angol tatu tu nu mai se ia nu autama tulanga fa pena ele o ele sua vai mama langanga lea ia o te pena ina i lima full miliona fa nganga ia mo tatu suavai mo suavai tamafa le tunu lima full miliona foi fa nganga mo tatu ele tise ina ia fa so ele tise i no fanga tele ina anga yuta o tatu nu mafio anga ia mai swing hole tau le fa nganga foi lima full miliona le so sonia ila to wa anga yuta ina ia mole vai mole le tise no winga 5 miliona le sua vai 5 miliona ia mo tatu el tise tolu se la miliona fa nganga to amatai ia le tatu o nanga o tulanga valele femala inga valele pe ona silafia ia fa le tonu tatu valele sa no aile sunga ele tu ya tu el telo temi pale menu talwai tele na ngau tatu valele ta pendanga waya nei mal fa moenga mal fa tuanga ile tu so ani il vai fa ina ya awani to ngau tolu se la miliona fa nganga e to amatai tatu company valele se mas pati peona watu fa moenga fit la wal full miliona ile lima tausanga fa nganga ya tia el tatu tunu yo ese mai man sala full miliona le watu tausanga umma ia ya la miliona fit la wal full e atina e le nganga ma walunga ia soi fu manuia o tatu tangata soi fu manuia o tatu tangata mai le na se la wal full miliona o fit la wal full miliona lu se la miliona de tausanga fa nganga e mo tatu tangata e a fia ai pensione miliona mo atina e tangata manaonga fa pito mai vai a fianga o so fiang tu mau lu se la miliona de tausanga fa se fu mo ngalu mo me o mani lona a sila fa ma fa ye valu se la miliona atia era tulu lua se lau mo tatu tangata ele tupu mo le mele na se masi pati oi ole nganga amanuia o tatu tangata manuia samo oi amanuia tupu lang la vo manuia le lumana oi peano vo ya tu sa no le fionga mul polo o to amata tapu e mai so i fonga amata mai ya onga amata fa solo mai ya onga e o ai kolisi e investe fa tali mo le na tam fai fo ia fa vita la ulino na lua so fu maloloina aisa o le tau mafa amata mai ya onga amata e o la mai ya onga matu fa masani o to walo matatu fana ia tau mafa paleni aisa fo ia el fa fita o le so fu le maloloina ia
Whaunga se tala nei, umi se tala ua vela le whala. E le tali tonunga, ia. Mua manino le tatu i tu malo. Au le nau ta inga, be o na sau nole whiunga le taitai. Ia mātou tamu whai sa ili le ame tonu. Yo e nau i le alofa. Sa vali ma le atua, ma le loto mai lalo. Le ase tala ua whai le tonu, pa o papa. Whafo e mai, e sui whai pule o whala lili. Manuia le whiunga le tui atua. Manuia le pai o le tatu i tu malo. Manuia le sunga i whawhengai o le tarsalea. Ai o le tatu wa inga o le whatu atua i le atua sa mo tas soifua. Ia, o le tatu langu whai o leso. Lava melon sai, le launga. Le launga. Le tele aso e le la waso. Tele foi taiao e le lau taiao le tatu i tu malo. Whaafsanga isinga ula. Wafio mai sui o le fono sui tofia. Le wafio mai whaatumutumunga o le palemene. O wala watu i lau fionga le fongutalai. Pali, pe tasi a pe lua sa upu. Nanga ele te maua wanoa tele whapenei. I whainga le nei asu. Sawia. A mai se tato pat tele. Ona foi fai valo firima ele fai ngofie. O kaua leo lima les kemi baba ya ku ko besi mea. Ke mai. Speaker. Ia te tonua vela fala. Ia tawa fo ia le sauno mai le whionga te tai sunga lau le male tu se savia fa sautala o le fio mai tu ia tua o fo ia se le su mai mani ko fianga i ko mo tu ia tua ia uile ia ma lo so i fu ma langi ma talang sa fa ngaruenga ma se foi lo fianga tu ia tua ma msofo ia me se fo tatu tu malo fa tu aino ia ole tu lo wa le fionga tamainga lango lewa e ya te ia le stofinga maulunga malo suia fono sui tofia o la fa mata mai ma fa pe mai por har me go suma ia le suia fono sui tofia ina wo mai le fatu tua mor silfia sa mo to fa ne tofi o tu ya tua mai ia la matanga fa wa ino le ainga le ainga fatu tua mai ia la matanga mai la matanga matu o va tasi maltama e ele fe au le mafuai ele fe au le tom fai al tu ya tu mori mai mai se foi le la matanga matsunga la u le mari to ne matanga se le mafan o fe au le tom fai maltama il la matanga mala u le mari to se to sila ma to sa arfu fao le tunu ai mai se lava le tulanga o ia le tunu ne vai temi sa noia la o le male to ole tunu o fia o la sa loto ia ma sa lo peto te ma o sa no so ata mainga il tatu valele ti le singa o lungo le singa e mena mafuai o fia maua te sa lo tonga le tunu le lava bo mai foi nei ia le lava o mata o feiro ai ole o manatua le tunu ho le Singapore sa lo ma ita to la tunu le ele tit al matua ta ma inga temine ai le mafuanga o le tunu le na ta pena mua lava na tula fono o te penga le Singapore tula fono fa vai ta mau ainga la o mai time nei o me tu ta mau ainga Singapore fa mo na ta tu ainga fa mo na le te tai mal van fa fai se to e ta pena lava ta to tula fono o tele le fa le tonu ro ye time nei ia ta to ma fa ta to tula fono le o penga palota le ala vai ali mai la vai o tato no ma fio angal mele o le fa sanga o si vai fa fai e o fai la to fa la lo va pene
bo ar pa lota male ai a tau o tangata wa matan fatula non pui ia ma pe wa le fatanga ina nisi fio am o ko inga tula fono na o le wa manatu le tato ainga tauna ta pena le na ia awa nei fala bla ina le ai a tau ale tangata soifua o rusu tasi o tausanga ilana pa lota malana faitalia o le nganga na o lo ma pa mai moe ia tato te ta pena mo mua ia tula fono ia awale le lumana mai sa la ora sa loto le pensa no ia lau le maleto ia ora sa loto tato tangata awale ai ina e tato o ri fai pule le ai tau o tangata pa loto sa loto io me umana o le mana ia wana to ia se bebesi lumana o nei ein me to tupu mai ma fare belave on to tupu mal lumana ia ole tu la fono le tele na fale anga i ngo ia sua fois le tele na bori ale la o del maleto ele anga fa mo mon fa ina tu la fono ele io ai tu la fono ia e fa nga tu no fa fo poi le sai di tupe e ale o tam fai tato lo mai la lo fa solo tu la fono ina ia fai ele ita tau ele ita o tu anga tu la fono na le o manatu tato e tau tato to tiro le ma va ai e wale le no mana io le tu no ia o le si e fa langia ho le tafa toro fenga malo le sa no so ai la o le maneto e o fo tama ai le kingo na mea e le tino io o le fenga io fo ficarai pe al fenga le va cuare pa ia le tu no o ma cuare a manga i ala vorse flon talai io o puia fa mai o tafa tonu o fenga malo o le pare mia o le fon talai o fam siri e le senga mea de ko si la ngai ia fa mai o fo ficarai o moloa le fon o le sanga lu nga vai o so ale fa fe so le mo nga lu nga le fa o mo ko kere nga lu nga le fa o se fia ko paula le o le ofisa e le se kula fon e fa se nga yang ka fa nga lu o fa nga ia tu la fon tu ma o mo ta fa il fon e ko kofi ya mala o fa nga lu yo la nga fon kala yang ki kofi la fa nga lu ba foi ele se kula fon yo ia o me nga fon kala la e uswa munu se va ai la fa nga lu on le fa mai kula fon ko ma wa fa le la fa nga lu ala fa mai le se nga lu nga fa yo o le ko ia la bo al ka vale bo ko foi ba ma ka vale mar sui fon tala mor si le fe ele tu ele fa fo ia mata vale ele fa fo ia ola paka mata vale munu fa i ma falta vale langa ma ko mai loi me fa ele ka fia foi pa ma mai ma ka vale me la ngor va ngor ngal benga ai ma kele mai ma ka vale malo ma ke mai ma ko ka vale ala ke ule o ka vale malo se yo ko fa kingo ngalo ko fa nga ka vale malo le yo le winga nga le mele ya pese io le winga na kele skula fongo le o mankala ngole kai man ngai bang fa la kapenga se ka ko ku singa po pe ka ke mo ka ma inga le singa po e o ka ma inga o ku pe fo o ki nga fo o be fo o le la ka ko kapenga le la ka ko kapenga ya ka ko mo singa po le fu ko sanga ko ka ko mo singa po le o sa ngoi va le ya nga ma ngai yo nga me ai le ba fa inga kingo nga be ba ko le lo fa ya mo fa o le ba ko le lo fa ya mo fa o le ole ya ba le wa fio ma ya ka mai ke o for ko le lo fa ka mai mo fa o ya ko lo fa ngia e le ba fa inga kingo ngi me ma nguia le ku ma ko amalia le ku ba ka ko le nga lu fa tas pa mo le tua ya se ma ko kala le ma nga fa lo nguia ngi ya so ya lo fa ta mai nga ya ko kan sa se fu mai nguia Honorable Speaker of the House, the Mr. Patele, le Calesia.
Ya fiu malei lua o mai lo tua ke ya o pongi salva ya se si o lua alo vaftai ya o lo foi so se malanga si ya ka kawa ma o faluma ya yo le ku palau li umam salenga sa mo le oi mala la kawa le sa ya kai kasia la farkua ai kele usunga ai le watu la banoa mo fa wo tau pena watu la banoa na fa mai le mato malie
Pamtuaino wa Oia. tatou tulalata tatou teri malolo le pato asfo minute te aili tulaitasi e mafai ona taofi lufi le lai lo no fonga ile minoi ke mai mo fa o sa se fa sa o puta no ma tatou tu malo Ya, ile ava tele ma le falo alo. E tu la ia tuai le fata wa ai manei. Ile paia wa sa nei. Fa atu se tala. Awale paia le tatu tu malo. Le mo le 12 fata tele la sunga la au le male to. Mo le no. Ai mo mo la va no fight fi mali. O te tau tala fo i ma le fight te. Wa fa nga tapa ia man mamalu wa o fi nei. O lea wa fio le au mamalu le tato malo le sui au le fionga e al tui atua le fionga le nofo le fionga papa mal masiofo o le fo e wasu atu sunga fa fengainga e sunga tai le sauninga al mamalu o fa fengainga tato nofo le malu ai nei le tato tu malo e al paia mal mamalu au fia tupu mai o le tu malo ano amatas wa fio mai o le fo e fio atu le sunga lauli al male toa tainane o suli uma o tu malo limas fultas ia vi ele tua o to paia mo to malulale o ye se tala lufi ono taltono paia mai lava vause o fa vau tono leo o uma ona pai li taiao le tato aso il paio le aso e le sunga ia asiata o paia o nato te o le fo o te tausi mo fa pelpele iai o le nei watala na uto le tato aso o lo pepe fo le tomanula awa o lele wa toa pulu fangota le tato sa ai sea ona sa tato taumate faiva pa usisi pe tu mania lea wara tele upui manu ai titi upui mala vi ai le tua lona lofa malona ngalei a upol tus o le la au soifua o le famo mo le utanu ia mo le paia le tato i tu malo a tonu ele tau fisilingia lo ngaluenga fatino nei matonu manisho nu tua o mamlama le yatia ai mo nisi sui o le tumalo ele mamlam tele te au o lo ingoa o moi fa o Julius a kui tafnai o le o langa to el fast food tausanga sa o le nei lufi no wa onga ne lava mo o le tonu nu nei ma wa luas full tausanga o fa mataina o le suafa moi fa o le mato ainga o le luas full na tausanga o tau tu le nu ma le kalesia ma le ainga ua ova ma le sfulu tausanga o te utupe le kalesia e whakasa lufi ma o lau tautua le nai le kalesia e ala tuai i le tato i tu malo i pulenga ma le patanga luenga e mo ila i titi lo whatangata nei ai ua tele me le leua u whai e le tato i tu malo manu mo lo tau si la fia o te mala malama le lei i le o tele o mea mana o mia le tato i tu malo sa o wolai ma sa o no foi ma tato nga lue fatasi le tele o mea fi fatino o leo pusa o lava li tato i tu malo a wani tato meleina manuia o leo o mai manuia o tato lima au mai lo tau fate tuanga i fate tua le tua so mai lo tau pule ya tea o tau ave ai tato tu malo nei lima tau sanga a tau alo famoni o tau ainga mo tau fanau a le wa uman to lau ina tu le davatau o se ala vatau e esel matau tia a to sila iai e tau si mai lava le pepe a o lai titi se yo o lava i tangata matua mo lo to sila fia le telo mea lo avatu e tutonu e ala i a onga le whanau o nisi na mea pito silio na ta ua leo langa lo tato o lai ia manuia a onga le whanau a manuia a onga le whanau manuia a inga
a manuia o nga whanau, manuia e kalesia manu. Molo tau sila fia, o neil malail nei, ia sa mata e fo ino la tapi, a tonu sila fia o mai o tau, a o tau fia e fo e au fili o le atunu. Na amatu atu lava i le malailea, o tu e la atunu mamau, o le sia o ngā na, tato tama whanau, e fo le benefiti, o tato talonga, a lea o ngā le aonga, ai au nā i talonga. Tato i tu malo, na to te sila fia, sa tato manuia le 3 miliona. 3 miliona, sa tu mai el fatu tua le tuo sa mo tasi, il tolu tausanga. O se taimi mua wo o mai le famonianga le tato i tu malo. O lea foi o te taltonu, sa manuia ele tato i tu malo. A fa pea ele mau ai sa me le 3 miliona, fesili komiti o le tonu upea i se a. Awa te fesili ngel fatu tua le tuo sa mo tasi. Ia, tato i tu malo. E lava le mea e whaafatu uru lo ma whauwhau. Nang te au tiro so ai lunga le Facebook. Le mea le wha mai e tauntaso i fuanga. Mo le sila fia le tato i tu malo. Le la tong whai e whapupu atu. A au mai le pu Samoa mai Amerika e o mai nei Samoa. E luas futa la Amerika. Lona tau whata i ta. E tau nuu mai nei Samoa. Wa limas futa la Samoa. Ona toni le tau o le waa. A tonu e futa la pes fu lima tala e o mai ai nei. Ia, ona ole le ono sfulu le fitu sfulu ta la tau pu Samoa. E pau ai o vaenga e o le malosi o le tato malo. O le mea tau o le excise tax. O le mea ka o le VAT tax. Ia ma le mea ka o le duty. Pau ana o mea tolu. E a fia ele tau pu Samoa le ana o mai nei Samoa. A le wa pepese le tato atunu manisi o tangata. Wa tau taso i fuanga ona o le fatu tua le tua Samoa tasile ai. E matua se sini le famtalanga. Molo tau sila fia. Fa moe uma mea nei. Ili tau o loa mai fafo. O tato atunu. O lo fa moe. I o loa mai fafo. Whainga tau na mauan tato mei nei. E tau si e al tau mwhainga le tau mwhai tua ilva anga fatu tua le tua Samotas. E tau a vatu mea soso ani ailo tato. Tau mwhainga le o langa le nevei tau. On tato o ale le tala le fa mai so oila auli. Fafanga lau moa. Fafanga lau pua, fafanga lau povi, fafanga lau mamoi. E te le oi el tau tau se fuanga le fai mai palangi mai fafo. Aua nei fase ina le tato. I tu malo, ma le tato atunu. Fai mai wa tau tau se fuanga. Ono le fatu tua le tua Samoa. Se na famtalangi. Ma le mau e tas, le lea le vatu pea. O le tolu o mea na le tono le tato malo. Excise duty ma le chesti. Ele I fai el fatu tua le tua Samoa tas. Taru na mai tonu. O mea na fai le chapipi. A le lo watoi pepese ai. Le la tam fai toi ves. Ta lo fai tangata tam mai tau fase e tatu atu no umal tatu tu mai. Ya ne avene me. Papa kiu mai ya uluna le. Facebook. Ya ai bol si la fia el tatu tu malo. Au mai lo tu fatu tuanga. Au mai lo tu pule. To pa lo ta male atamai. Pa lota mal poto, pa lota mal alofa I tō ainga mal tato I tū malo. Ia, pa lota mal fatu tua le tu otas. Pa lota mo mwe fa wotiu le stuff na. Manuia le ase. Pa tai. O te wala watu le whaltua. Margaret, Fairway. Ciao. Te sila lele I tū malo le whaltua la le leio. Mwe fa wo. Fair. Sao, fia mai. A mai stato per tele molto siali. Mai o mai u lima lei. Ma talo tato I tu malo. Ano amatasi ya o le tamare na maletina u faio malo. Mori lumana. O foina lo la soifua. I le lofa o le tua I meu maui o la lima. E o me tau tua tato I tu malo. Ono sa I manaonga. Te I umar palo. Awangi koe wha la vela vese si sui wha diot. Wa mama ingi for kula fongo. Nai to si fia. O le fatu le o tato poloketi miliona. Ia awani toe wha tawa ini tupel palota le tunu. Ina ia saolo ma fau wa maua uma mete atina ai
na e fili le tangata sa o ya no ma fato sina i tupe Ma dia la. ia ta au mala so nei o no winga wo fo ina so ifua o lo la ola tu tu al tatu tu malo ma sta to per tele ia o fai tatu tu malo le usa no le fon fete lai tu la fono tasi tu la fono te mana e fai lo le fia fini tatu tu malo tu la fono fai nga palota e to e fo ia no ama mua i tu malo fala alfanga fai tu malo fala nganu la le wingo le mea tato to e fo i le va fa lo i male so tulio i tu malo e fe so tai ngafa olea e to e fa fo i fale apuna e va a fonti aisa ono no fo fu le chapi ma fai kulanga kau paloka olea tu no le nei o tua oi fa le nganu aisa ole tato nganu le fa wo man liu le shime mai sa tu mo filufi to fa fo i mal fale ana to fa fo i sale aula sale mumu i sale aula o to na o le ta mo fai temi nei aisa wa matana fa i no fo apule ai au le ola ma lo si le lo fo le tua e o tato to fa fo i le vai men ta fe mai ai fio fe fale apuna le la to va a fonti me fai la to me fa a fonti ai ta tia per tato tu malo e le to fe so po ai pe fa so le tama ai ngo le tu ia le po ia o tato tu malo la o fiona tu ia tua ma la musiofo ola sa mato upu wa taula uru le tau fa fo mato wa so tu vai malu puen le tato ta talo fai fatasi ia e manu le fa mo o sa mo to lo vai aso fili mai le langi le malo ta wa vea le tunu mo le lumana tato ta fai ta talo fatasi ina ia fili mai le langi le malo ta wa vea le tunu o le o mato tu malo fie mo mato lo pito va ma le puna ano ama anu meratasi o to manatua fi ai so levao le mato fatala ula le mato tal sangat a fe ane lo finangalo le mato ta un faingo la ingol fatu tua ile tua sa mo tasi o ata inga ma fa mo uma o le mato ta mo fa mai tasi al fatu o le alofa ile tunu le tayao le nei watu ono ai tamaiti o maliliu il fa mai ponai o la tato me la fai o va tu mal se furu afe tangata wa afia o mato le fatali il malo mato le fatali fo to fono fa vai po ilo pule ai le o mato mai mo vai la au o vai la au e tape ai namu o vai la au e tutuli ai namu mata ai namu e fa soa mo tato i tu malo ina ia matar nga luenga la de ai mo tato uma art talo fa mamata fa fale fa mamatu maota va ai me lo tu fu ai namu la ngal memena le utupu tato ngalwenga fa fatasi mal tato ngalwenga e so le pule fatasi ina imenuia avatu ina il tato tu malo e lufi ai polal men fa no o twesi so soani ai ole to ono le fa ilangi fo langa mato fa mai se ia inga fa no le va ta pena le so soani il tato ai inga fa tu ile tu sa mo tasi e mo moli ai yalo mo fa na o magli ia fo la ilangi mal tato tu malo ia le ngausia to sina mafu sina wal talalea tato te mal tu ya tua ai mai se sunga le malu su ya o tato malo ya tu malele la to launga lobi ya wal to singo ta pa au ma ingo fa po to fingo tato tu malo nei ia manuia le lo tato tu malo matanga no uma tu pu mai e tamali in fai launga fa tu matausi sa o ta mai ta se yo e tato fa no pele manuia le talalea awal pa io la fa ngalunga tu tofi le tua abelo mato wola ya nga
le li ia iau feau ave o matou waso o totoe tautua le malo Samoa soifua mai manuia Masalo ngi vai vale asoi. Tal kung fo i vela fala. Le va fongi fa ngasel ka ku pa mo mo pe ngi vai vale as. Ngaingu. Malia mai lo finga ngalo. Ma singo se konga se kasi se ka fa mai al belge. Yang ka penga mai lo sa. Ma ko kele fa ka mala la vala le wo ma ku ko ai mungu. Pola ka emo. Ia nga fai ka dia lo vele o e mal ka fiasi. Kulang ol ka ku fa mo mo. Ia whenua ilo whenngalo. Whapengang whai. Whai. Ia mangaku o kulanga ringi e fiafi leo o ku whafonga. Ia au kau whai fo e ka ku vanga u whai. Ai maise le sunga ke kai fongo. Ia waku le kala ngā kolo fio mai le kuia kua. Ka mainga mal masio. Ia wale wha moe moe le malanga mai. Ia o ngal wha lau ilo inga o kulanga wale ka ku vanga wha u whai. Ia e o ngisi ngei o Ia o lele whawhkai a whamtuaino. Ia leo ka ngā luenga i whapenganga kausoa. Mangaku lea. Ia la whokuia. Ala maku ka pua i ngā wakulolo sa maku kala kaumulmuri whawhkai. Whawhkai, salo fo i le kumawase leo filofi. Whai alofa fo i ngai aso. E mua ngā maku mole aku le ngā whawhkai lo sunga kai whongo. Ngā whionga la ulu mare koa. Malo ka penga malo saungi. O leo e sa whaoki nuko le whai mea ngi vai ngā le whiafu. Whawhkai foi. Le whionga ia mu pola ngarosa. Whawhkai mo le wholwhainga mo le whasu. O inga le wha moe moe peo mai ngi vai ngā le whiafu. Whawhkai foi kua ngaloko, kua kangaloa. O leo e sa whaoki foi nuko le whai mea ngi vai ngā le whiafu. Ngā ngaku lea. Leo o ka oku i malai lanu ngā fuafua le ngā kakau. Kako fusfusia, kako fae i fo fa kaulanga. Mo kako fa ngā kaulanga i ngei vai ngā fiafu. Ka pele o so mako kala i ngei vai ngā fiafu. E le koe ku maoa se leo filufi u fa lofa ngei vai ngā. O leo le a kau fa ya i o le ku malo. Le foi mo kako mafkanga mo kako felo inga. Ya wa foi fa mo mo le kako fa kasi la ngā fo ngei. Ka pele o so mako fa kalanga. Ya, ko familie ma fa familie le payo le pa wai. Si ma ko fa ia sala lea. Yang ai fa kali. Su yaol. Ka ko ngo. Fa kai lo fiong al ku ya ko. Malo lo sa. Fa kai la pali. Leo ma o al ka ko ku malo. Ilau au nganga, lau nga lenga sa fa kingo mai alu ka muli. Au walo ka ko vai nga fa fa. Fa pele so ma ko fa kalanga. Ya lo mai ala ka fa ya. Walau fa kamali ile la fawak. La wafiong al kuya kwa. Ya, kukumai ka ko fa mo ilang o. Mavere la longo fanga. Olea la fo mai la mari. Ngau mo lia ko ka sala. Ola e ai masang ai ka ngo. Tali, le ma musale o mo lia. Da su ta su. Ole su ka su le o fo. Olha o ficar ele é o formato. Ah, sério? E olha o ficar ele é o molhar. Ah, fez. Ya,
e mo le aku le afe ka la le e o kwai lo pe sing kofa ole kofa le lo fiong al ku ya ku e moli aku se lengi le luafi ka penga i lo malanga dala ya ngalu le so ma ko le la foi mai la kai mo la kala filin ko mal fua ka kai le ko ya la umo le au ya ni yas ma ko afa ku ye pa yo lo ka ko ai nga fa fa ka ku posa mo kas pele ngi ba ngal ka yo galua la o fiong al kai fongo kala mai le la kam fa ya ole ko fale a la o fiong al kai fongo em có để với phần nặng ya la o fiong al kuka ko ya kuwa e ya de sibe mis lo kai le o lo kai le ki le lo sa kita mengaku mai sampai ke fongo ada wangi ya lau fiong ale ke fongo alamaya lau ko falia ya ke fongo len mo le ko ya kala le ya mama ko wafele ka ko vai ka ko ainga lalu mai ada kam fayak yo le kumalo olo ko fa kumali le fo mai Baik ya. Rekiu ka produci. Kasi di po. ol fa vela le la moriak Toko wala. bahkan Ay. Semangat. Oh? Semangat ko. oleh suka suale la fo mai leo yang bang palang leo ka ka ko koi oleh ko fale lo ka ko ai awal fa polia pe ko ada song ya ka ko ngai ya ka ko ki ya le ko le ka ila a mga may mo le ka oleh ko fale Lai ko ka ko ai. Fale ke ni se ko chui la. Ko fale lai ko ai. Ai. Te ko mai lumai. La ko aku mai ko ngale ko mai lumai. Kalau ko fa so le fo mai. Fast food ku apa? Fast food ku bisopo. Sao sẽ kinh nghiệm bên này đi? Cái phạt cái này lên lậu bên này. Ya, boleh aku dulu ah, Felia.
Lau fionga le fonga kalai, alo mai. Alo ko farea. Iya. Mol mulia kul ke kusi le lim selau. Saules. Sali. Au sungale su kalai ya lo mai la kam failak. Lau ke kusi le kul selau. Awalnya, bagus. Baik. Kau boleh ngomong. Lau fiong al suka kai fongo, lau kau kusi le kau selap. Ya, lau fiong al kau kupe, alam maya. Lau kau kusi le Yai. O fiong al fela kusi alam mai. Kau selap kala lau kau kusi le. Ukoi lusa. Masana ngau ako nga vaenga. Ai le mafaya nga mako ko le lo so mako uso so mako kof. Le sunga ya mo fa wo. Langa masangelo ka ku ba mo fumi fa performances. E o fa pico se leo no filu. Alfa alo alfa alo. Apelea. A kam fa ya ku filu fe mo ya ku ke kusila. Awal sunga le mo fa wo. E kasi le Afrika la. Amen. Masalah ngawa mau kuat pun ngawa dengan ngai kuat kaku ai. Awang ngai masang ya. Ele fai ngalol bol bal pada rofa. Fai ngai kilo mai oleh kuat ya ngiso vai ngo ai. Yang ngal maku pula jak. Sai ka lu sol mai awal fa moi. Na rofa fa kuai mo direkti mo kan masalau. Oleh me rofa le a fa kuai ngu. Felekti mo kan ka kaus. Mo fa wo mo fa wo akui. Ela, au faya kasi la fekala. Seka ulun mati apa? Aja si koi. Oleh yang lupa. Kalau dia mau tahu mau lupa mak ma Olivia. Pak kuai. Oleh dia lupa dia. Sungai Almangkeri. Ma Olivia. Oleh la mulia ku sungai mo fa wo akui. 5 selau kala. Oh, ya laki ngah, Ya, masalah ngai ngah boleh. Kayu ngai ai ngah. Ya laki ngah, ya lumaya. Kusila, kape ngai ngai kau kimal fangau. Lu selau kala. Ya, padi, kopi kala. Apa kuli ya sao? Ya, padi. Olo yai foi makai olo ngofo ngai filofi. Yai foi ngale o sao ala lu masang. Lela mo ya pulang ke kusilea. Efia. Lu se lau kala. Ma awa male ang le male lofa. Dia masalo lela fo mai le si vai ngale. Oi poro kamai
Mole va ai luma ko he pua. Ya ole la o mai fa mo so fa no kuso le kalesia. Ole la ka fa ya kusonga. Mo awal ngi bang le fiaf. Mana tu tele to tai tu o so matu tala. Tulanga foi le so. Dia yo le wa mai ona pai pai u fanua. Sa ma fai nga le tai am les. Wa manunga la val tatu was. Ia wa fai lo fatu o bela fal. Na ia le nganga. Se tatu te fiwa e sa ili le mea mun. E mun ia le mea mun. Tulanga la le so. Ia la se o matu tam faiat. Le ngai fai nga talo matu va. Fe nga yai mare. Te wa lo le kalisia. Fai mele tala le tusi. E leo tele ngā luenga le takata. Pe au nau tau whafongam whanolong. I le mori maua le sunga le tau aloa le kāresia. E le titi tau sanga. O le mātou tala la le afi afi. O le ale atamu whai atu le sunga le whawhengainga. Pai le kāresia i ona vaenga uma. Ia wale wha moi. Lau sunga le tau aloa. Ia alo mai. O le whata marina. Ale vaenga whao pufai. E tau wala le sunga ya mwe whao wo. O leo wa fofo watu le amu amasa ba ona tulang. Ba ona te unga masan. O le sua tal sua. O le manu palang e tasi le afetala. Ese. E ufitai ile maniti tamari. Numoria. Tofa. Olea wa fofo watu le tofa. Ale vaenga whau pai. Pe au na matou whai atu. E le titi le tau tua amwe whau awoi le kāresia. Le ala lea e leo tele ngā luenga. Lima sa. O le whaoso. E lima se lau tala. O le pasese o tau whai ai. E ai lua afe tala. Pe lau ana mātou whai atu. A whai e pele ia le kāresia. E wha pena whai na pele le nu. Le lawa wautou vai. I tūlanga o le soma le tatou maftang. Whatai leo sa mātou tala. E le mawhai lawa ana tuua. Le ngā waso pelenga o ngā luenga. Mātou whapelea, i se mātou te taum whai atu. I se si vaenga e peona, iai nei aso mal tātou. Tō. Tau ia. Mako mangaku e le koe kiki le au e whainkale a kusiva ni aso leanga mo vela fala ngā luenga whai anu fulufi mako mangaku le ia le angungu al kulai mat whalo alo hao ngā mako wha kulau ni ngai vaenga le aso kulau ngai ia pa ia o le moka kulau ngai aso ngā kofa kulau ngā o le aso ngā lupe a sa mo ala vai ya e fei loa ia i onga wha ia maunga ngafa ma fuanga lea o lea sa alu ma whale la sia le ngai pik whangua ma ngai ngua whale apunga la kou malang sa ai leo le ma kou kaofi pa ia ngafa ma le alo singa suaf ko orfua malonga inga e ka ngangela i lawa ma le ikoringu pa ia al va fonki o le manu maunga malanu ngā fufua i au la kaukoa.
Ao so mākou kula iaku mana ngānga whāloalo. O le ngai ai filo i le vāenga whāwhai. Kausi o le mōni au, wai ange le suafa muripola, pulou. O le ki ngā o le ngengu, whaleapunga. Mga kuleo ka paau malai lawa mana ngengu. Se kamu whai aku se mea alofa. Ia walo kou sau kia i leala. Ngā kulea la uli. Kai lawa whionga kai whongo. Ia tak whia kalangoa umi. E ngā lafa aku ngā oe ka makau mangawa. O akua. O lea la whauak. Mea alofa ngengu. O le ko whalea i lau whionga marwanga whaupai. Pea nga e kangoa. E o ia arsasa ngā lau whai. A war kala lea. O whanga o muni o wakala. Ia walo ko wafi o mai ngai ase. O lea moni aku. Korsa lau ka la. Ia. Ia. O lea o sa ngia lo ko pasese. Kasi rafe ka la. Ia. Lau whionga muripola. Anga losa ale munio. Ia. O lai whaafunga mailo ku malo palauri. Pele iso wa inga. Leo mukia le ala peonga. Maua ngai wa anga lasu. Ei leo le ka ofio munio mulongu. Ia ko whale lau whionga. Le foi o ai malo pasase. Ni masalau kala. Le nga le wa fa lo alo fe ngai ngal ka kungu malai ku malo. Ya. Ele ka ia fale ngai ngu. Le sa ngia ku lu filufi. Ka walo long sa wa fa yo malo mo fa wo. Ya. Ke ku si le walo. Lau whionga kofi o kukumalo. Ia, alu lea masama ko upu. Whai o le asa ko whai kau le kau ma sa ko sisila. O le a u le solo ko kiki. Ia ma ko wha malulu aku. Waka whia apa aku o le au le lima. Ai lea o le ka ofi. Ma ko kala le ngai asu. Whangu ia kele le kua wha moe moe o loma. Ia ku mau lo ko wha ko kua. Mo ia malosi e kau lau lo ko wha moe moe. Ia. Ma ko le wha mkawhia o le iaile ko ko o kako. Asu. Ai e munguia ko e whafuanga o koe. A kai lufunufu mo le wangoa. Yo leo wa kumbaku lea pa moi boy au malawa kuile ne pionga ya ngongu ni ne suile pa dori le vai mongo kolu se sumbai bomboli yo lo ma ka wa ko u ni o la uka ai wo ka ngonge ya mai le maule salamo se lau subat mai fai pumo mua yo to vi atui ya yoba wai le lei o ia e fa ba vaulo na lofa o le maunga le la ko wol fas mo ko kawabe o paia masama pai ka
o la le o yai ha ngau pai o sa mo o ma ko fia le se si nga ke ko fa wa pa i ia ku langa le kai ao ngai lo ma ko baga wa bela le fala ola ma ko kam fa yak e ngai pai ka o le sila mai ka nga kai ngui fafo ngor fa lo le nga mo body mai a wale fio mai kala mai ao su mai le fas da fa ko kuai le tua samo ya ayeron ba ko baga ora o ka mo fai i au ko kofi le ko ai mapu mai i ko che kanga malu o uma le ngo di wa ku de ya ko ha ngai pai ka awa le su le sunga au fa penga ya to nga man le a puang o lo ala ya we le la ora fa mo o ko fia ngore au ngore de amba yet fa rot ya alo maya dau sunga ka yor sawiga sau che câu điện ăn mai câu quá quê cái đây là ao câu ya ao quê pa so ko ra ro di skype ăn le cái kucing ale kai yor sau giga dewa ku aku le cái kucing dia ela juga wa ngai ko baru ao câu ngai ku yai nena na bakul ke kuci de ke kufa ngaku ngai pa be ya ya kai pai ka ole ala la pai ya kama aiga ya kupua oro pasi sedea kupua kasida pekara ya wa maya la ya ya nena walo akulo le awale ku le fa mo le so nau longa kai pongo laudi bari ko ya kasi da pe kalare ro pase sera alo mai le pas ola ma ko kam fa ya ko fa kambari ida fa kambari awa ya uma wo de ko sa ung ya gisi be ngar ke de ngar bega ale lima se lau ku aku dia awa ya be kau fa kamari uma laba ada kalau ku kadisua ole di dua sedau kala de bai de kari di kako mau kari ole koko fa dia kasi de ape kala piet pa ya ga pai kai bo yai ya ga bambau le be ka ko ke ala lai aba ku ko pase se da lua ape kala ya ga pai ka de sa ngole sungar pong kalai ya alo bayo le alo pasi seda ala ko jela kala ya mare suji pong kalai ke we manga ko pa pemba ke de apak lewa wo denge ku che padoro ya lewa ba ku pa pe ya alo baya le mafkanga kinga ne kai pongo lima se lau kala ole sui kai pongo ko se lau kala Tama mkuya oi jepape ya alo baya jepeato se ode kau dia kan pa lo ngole ya jadi jepeato ya
Ora pase serga wa ke hak. Ya ga pai ka ke wa mangaku ya boy fa wo. Ai fa peo ke de mangaku aku yang ori su yo rupu. Awari ku malo nge fa ku lo ku malo. Ya ai de angai wa uri ko mikine ma ko sui mai fa ka ya na pior nga yolo ma de swapa ga yoki ka ngangene. Ne arlo bare ko ar fa de limor sikaka fika. E ku aku ka kariei ya oro ase serea ya pekara amiga ya ngadesa mai ka wako desa ya inga ikinge ye pangu ya pa pekaya mo yang ke ro e iska ka ye fa de angar fa logo ya makure se kon se laudia wanga kinge ya dia ngai ya mai ka wak foi wade ai ni di ngai du filufi ngo pa pa mbese ide ya sko ingare sa ka pilpili ale sungare kai kai fogo ya oro pa se dia kon se lau kala ya ga pai ka wale le sungare kai kai yore or koko de so Pama kuaigu ya oro rafo dia dua selau kala ya ga pai ka ore re ri lo ngongu dia ore kario bakulu suaf mutai ngong ya ngai kau ai ngai ngai par bau ya ore kumbalo ngai mena dia ore wake alonga ke kus ya uma ko mai dia ya wa uma upo kafiri ole are kaimi ora kala pileli ole tua ngara ko ole tua ngei le tua di skala dia le tua di skala dia a wolo dia ngale ma de lopa de ko choi tua yo le ko fa mo le ko fa so le ku ya fa pe ole wa ya mai Masalo ngawa mau kuwa ku nga vaenga ya ala fa solo mai le le mau mal lupa solo mai ole ole lofo ka nga kai sio ka ko ainga wala ngonga ho ka nga o ko makiva ole la kam fa ya ku ya sunga fa ko aingu le ngai nga lo ko ai ya la kam fa ya ku ke kusila ai ya fiu vasa ya io se lau kalanga ko lo sa oi de singa oh ya paunga ala maya ya kusile nga mai kai mangungu ya wa foi le kawasa awa moriaku 5 selau ya olha ya masalo le ai eu mal ko kai kana kai fia moriaku la ko valvale alofa ya ulai mai la ko we kingol fa mai ia mangako sa mako lao le ngai ku aku lava ka kala le ava bal falo alo paia o saulo sas ngai ia paia le so le ale ko o ia sa mako kala le ngai fainga ka le o mae o pangingiu o pai ul fangua ku la pua paia le so be o sawa yai e koko fe ngai male kumalo lewa mamalu le so fio mai la fiona kai fongo fa pele vaenga fa fight e le paia la mala ka kai lewa kumai langi la ya ka fainga o walunga le soy le fio mai la fiona kai fongo mal mal ka ko vaenga fa fight o lea wala ngase leo e ko foi Elia e kaliu foi e popoi lengo levo sur sori kuinga
Muringo uma se para ka emo. O kuo la longa fofua. Lele mai au fa inga luenga ko kofi le kua. Ai ale ka po inga malu. Ale ka ko ikumalo. Le afia mai le vaenga fa fai la fianga kai fongo. Ia nga fa pe leo kala kanga lor fulasa. Ua sile fai. Imanga fekau soifua. Le ka ko sile fainga le afia ngei. Ia ngei ke le a kala kanga loa. Ma va ngei. Ai le kua. Ya. Lau ko fan makua Yuli lewa kea vai anga o suafa kulo o suafa la uli al maria koa o la saul ka ko wa inga sa Yuli vai e farfa yoi o la vanga fekalai e o lai le pangoka pe yo nga sa ngor kai kai ro sa nginga ngai fiaf ya lewo mai lo wa inga ainga sa Yuli vai e farfa lewo su mai le songa fa fe ngai salai lua o la lupe fa lele kausi va kele kwa kom kolva ai asan murianga lewa maliu mai pali ai ala ka poinga malu ka ko mai ya Yuli pika lo ula le mudi la ma kap wai mai yo favor Yuli lewa e o mai yo ele sa ya ile ka fo la so ka fala la nga ngai ke sila fia o lea foi malama ye kang lord flasa kala la upo akua kala lafa o Yuli lea ngai fainga kale sa idinga le kamalea malu mai le kulea le konga lea so ka ya inga sa kupua ma inga sa maria koa le kamalea kau si vakele lufi sa fainga ya ngei le kuala se kala kanga loa faeva mai ale konga faeva konga ya Yuli kalia se fa yakula kala lea ole konga lea ngaka okai vai e fio ai salangole kama malili fa lewa kalai le so penga ka lewa e maliu mai o lewa sui la ka ngolole ngole ia le so fa kua ile akua sa mo wakas awa ma no makiva lo wa ingalea ya o lau ke kusi le ya fe kala e ku ai lo sa pa malanga ku ya pia ya sei kore se lo launga lau sunga lauli oi mo e fa wo ya mo e fa wo Julius oi lo kingo oi lo koko aka oi fa vai maunga o ka u le fa ngaua bali e ko sa nga ngai muri o kamar fa ula oi lo koko oi lo kwangange ia ka wai nga fa malo langa le isi fa ia le lo ia baloka ya Julius oi fa wo ia nga usu mai la fingeo ma de ko sa ngai muri ile akali o fa ngoka i farfa le ia so ma ko kuku wa ia ma ko sa wia ele fa nga o fa fi au sula mana ia malanga sila fanga ia le lima se lau kala le Bonifacio Vasa ele ngalo ka ko mafkanga ka ko yai kolisio Samoa ngofku mau ka ko ai suava yai ya masalo le ko yai suava nge kaimi ya
lea ua saungia e le whaanga wa whai whiau lea uso mo kuangangi ko whawhingi ia lau ke kusi e kou se lau kala wha mole fiu a ma ea ae le whainga paloka wa siri aku ngai e au lele ia kai mauka vai o lo wakali ia ele ai e ku fiu e alu lai whailonga ainga o ngā whamaka whaulo inga leo sa mako leo anga leile ko e la wafionga ka kai fongo e man malo ka ko ainga pa ko le ko sa mo wakas le wa ko le ko malu anga leile ko la wafionga ko ya ko ngai ngalo ya ke au awonga ko kofi le ko fa fa le malu so se fai ka ulanga malo le mo sa ia mi ku malo ia ka ko malo manguia lo ko ka poinga manguia ko paroka paroka mo pas ai ola ka ngaloa soifua ya masalo lewa mai aku le vaenga ai mangaku po yeses o koe fio so mai koko ya ya sumai lumai ai kamala ingkong ya so lumai fai lokala so lumai so fai lokala ya lela ya le se ni le lupe pa yo las agua ka ku le su con ma ko yu ma fu ango lo leo o le falcua le afiong le kata chongo falcua ya pea ya po le afiong fo ya ka wangu fanga o fa pera ya on ma lo fa le fanga o le la afiong ka wangu fanga ya ya se kala ya o le kasi va en o lo leo ya o le sunga ya va o fa ma kwang sat ya o me ro fa la sunga va o ya lim salam kala ya le ko fa fiu kon fa si o fa ma kwang va ya o me ro fa la ya lim salam kala ya ele uma le alof fa o yo le cua mo nya ya ai fa sky luf ni so afwa mo yo le kwa ya so mai ya so mai mori le ya le le alof vai la before you man mana to le to mawina sa tala pe au no fayat ya la no tuso ono vale alofa walta to mafta batuale mai tu ya tu bai sel pa ya lo fengal ve ma to mana tu le ya ne pa ya yo le nai tu le bat ya ba ta to va nga fa fai yo se me alofa le o saunia e o alo pa o poloai su fari bai Australia New Zealand Samoa ya la le mafta la sungal tai fono male malu le tato vaenga fa fai le o saunia e ni masela tala ore fa nau fo ye polo ai su fari mai Australia New Zealand Samoa e afetala la sunga la ole walo foi ma fanau sunga ya polo ai su fari mai Australia New Zealand Samoa ile sunga ya mo fa wo akui e tolu se la tala o polo ai su fari Australia New Zealand Samoa mo alo anapu seve e tolu se la tala ona ma tala ya lo fangia le tua ya wala vanei
ya fea le tu le ala se taimi la tatou tau mavai ia ia pe ale tu al tatou maftanga anga le tu la wa fianga le tu ya tua e fa pe naona tausia mamatia pe au ia una awanga le la tatou maftanga le fa pe foi la fenga wenga ia anga le tua ba wale to fa mai le tua ia wa lava le tausinga le tatou wa fianga nei ai manuia le tatou tu malo ai ma to wola le lofa malanga le o le tua o te manatu mene ale to o lava se leo i paia masa ma fainga au lo tu lai ni ne fiafi sa o mau lava tala ni si fo so no anga ni fiafi mul pola ngalosa o le nei lo wainga o mul pola lo minga ayo lupo tonu mai pe nei o lo wainga le mai sala ilua o lo fa pe no maua sa ola i nei lo fa ngau li tu malo nei e fa pe na foi la lo minga nei tu talat sa ola lo ta fa no i le tu malo nei ano ama ya ayalo mai o lo fa tamari le Bueno, Fabela. Suo tersuo. Bene, pospicupo. Uftai. Se lautala. Poi malautofa. Mori atu lau te utusi, e whaase lau tala. Ko iei maro whaaso, o te tai, lua pusa pisupo, 5 pusaia. Ia manuia o whaiva, ulpola, o mamana, ia manuia ma, soifua. Kako ia le mamafa o le lau, le wa uma pai lau, bila soir sunga power fluf ya mes foi asiak pa ko ka fi ngi ya so pa wo ya na kele wa inga le fanga ngi ngi we ke kusida e kalo la ufkale ke ai fer fangi ka va fer fangi ka o kuro ya ke kusida ira kala kalo ko kuli an pongi o ko mai do mangu e do tusi au de kise su yen maro faftai Sumai, ya, go. Maka pa yo Samoa mo nga mamalu la le ko ka kalai ngai mo fa wo. Le wa te kalai asiaka kal fai ka fa mo ko ai ngo ve ma fo le ku malu. Kal kongo wo fe ka wi fola. Ha le ma ko ku la ya ye ku ka nga u fe ka mai ka ye ma sa sa kai. Ma ko fa pe lo ku la ya ngai yo ka ai ngo fa pe nga nga fi mai. Ka ko vai nga fa fai ya e la lo se ma ko vai fanga ka le ma malu le ku le o le a fio ka mai nga ku ya ku aya le masiofo ya le ele fa ngo fia ya mo fa wo fio mai ku ya ku le mo lu ai mo ri ma se pola ka em aya la nga fu ko ku vai yuri le su mai mala la mai ma ku le lo ka penga mo fa wo mo nga ai nga san mo fa wo de filipinei lo ko fa Mori aku ila fe kala. Ya pe ang okfaya ya kele ar kanga kaya la kulo. Lele ya la mai mafia mai far ko la audio le mali ko
ia tupea te wa fio mai mulu u ma se pola ka em lo wa inga le ai lo uso ia e mo lo uso au le dei ni usi le kam fa me operese pa pe le o ka penga ia e ma perese ma ngai ku ka inga lo ke bus e a fe kala ia ele ma fai unha kui lalo le ngalu nga fi ka le ngalu lu ia fo le tuo to fa le o ka ko pa nga fa fai mafukanga kinga tu per presidente ele ku lalo fa fe kai malo da poa malo ka kalo ko ngaluenga le lo ko kite le vai nga fa fai da ma ko fa pe le malo fa le ngai ku ka inga mafukanga kinga ya se kala ia ngo fa solo mai le nga yo ko ainga ai lo te ala stoni ia le wa so mai o la so loi fa le pon por ka ainga ngai or ka ngur ngai ele mala esenga ia le ka penga ro ainga mo favor ke kusire mo la sunga e lo sero kala ko maka ka lo fa se ko fige ka ki o pa ia mo mano lo sapi ia sa mo aya ka o i da lo ke amre ko gor kanu o er fuakanga o or fuakanga leo ka penga ngai ku ka inga sa fuakanga e ke kusira mo e lo sera kala e fenga ka mai fio mai tu de wa fio mai do filu finga ila longa fofo ia le make mafuka mal mako kamai aku ka funga ka kongo nga ke lua kala ngoa malu fafso nga mo sunga mo fogo ia ka le fai lo ia ku de ka pela kamai tu ka funga e lo ke kus e lo se la kala ia le fa na loinga to fi fa ri ale paka ku pai longa le uso ia tau fua tawa e kwenta fua ba lo si o si nga le mo kala le asa e lo fai foi se uso mo fa gol ala nga pa pere alo ka penga ngai ku ka inga lo ke gus e do se la kala ada kinga ka matafi na winga mongi le sa ngwanga o se ko fingele ko le va lo mo fa wo se ma ko ai ku lo sa fa sidi lo sa fa ma kerik e se le rei ya que lo ya mo fa wo pola sanga lo fa ngai ko ka inga de ka penga nga mo fa wo ma ngai ko ka inga ke gus e do se la kala Fautono, papi, tamasese. Ia ele fa lo wa fo e fio mai o lo ele ngai, mo ringi o ma se pola kaemo. O ele o ka mo ele. Na ma ko fa pere, de fo ka penga lo ai ngai filu fingai lo ke kus e lo se la kala. Ia ele fa lo inga. Ele kaia foi fale ia. Songa mo fa wo si la fia ka ko va pa fai. Songa mo fa wo fa marurua pula ho se vai o mo fa wo ko mafkanga. Ia la foi ngula inga. Ale ka penga lo ainga ia lo ke kus. E ri ma se la kala. Ia wa nge aso musu mai ia siri. Ia ke awe. Ke alofa. E fai se ke kusi ar ko vai nga fa fai. Ai fai nga kaia. Na algo mari ko. Ia le ka ngula lo ngafo o ko o lo ngafo o yuli. Ku maki lo ko ko pe nga fo ngoa ku mo filu. Le o ka penga ai nga mo fa wo man nge ku ka ai nga. Le afeka la mo ka ko vai nga fa fai. Ia ngaru walu leo se mako fa makalanga foi mai mako ki fa marulua la se me o maua kulo e mo fa o ma nge ko rainga power fo ia le ko le po fa le kulangi le pa uia e o le pe fa pele se mako fa makalanga siaka ia le fai fonga nge la ua dua sala kala ia mangu ya kere nge fiafi mangu ya ko kariwa Io le ai lupe solo mai lo fa kulai. Ngai ainga. Laso kulolo misa.
Ia lo ka penga la so lo fa po lo so ku ofe ale. La so lo fa po. Le lo sa se la ka ale mo la sunga. La so lo. Ia le ka ia foi fare lo sunga mo fa o. Ia foi ka penga le ku ka inga le lo se la ka ale mo la sunga la so lo fa po. Ia lo fa mai le ku ngia so por kele. Fa manguia ko ngo koi so fo mai manguia. Vai usai me dela. Yo ko aude. Ka como muri ko. Kat ko ngala le ko kai ku ma usa ma ko le mala fa la le ma ko vela fa la lo fiong ka kai fomo. Pa pe for ka ko va ma fa fa e mes fo yo la fio lo fiong ku ya ku ma le masiof. Va for kala ngala ma ko ma ku le yo la le ko ku ma skala m ka fa. A le ala lo kula I mare nga fa lo ngai vai nga le fiaf la uli o ngai afio mai si o kama ya reo polo fe kala nga ape mo ma nga kar ko mo lo e ka wa vai mai peke ma sa ngi nga ka re kura ya mo sir fia lo fio nga ape polo fio nga reo o au lo ma fuka mo si wa finge le fio nga mo margi o se ala fa singo la ngi sa mo ma lo so ai sa de mo me fio ai lo singa mo la ko kama ma pukasim kamar malo lo akua man kau kala mar fionga malu farkot ma ko fa pe le o por fionga pe o kapia inga e fuao mara fanga de que o kusi de molo fionga ko se lau kala fa malu lo akulo ia ngawa si la mai se wa finge wala ubi ko la pok ele o ye lo lima ngal fa fanga fa pe fa moi al mesida un ka o le wa vai mai o le la lo mangia se wa finga lo mafuka ya nga fa pele o la le fa ma fa lo ngo ma ko le mu ke le ngia fiaf mangia lo finga kai fonga mal ka ku nga pa fai mangia lo finga ku ya ku mal masiofo mangia fot kala nga le so fu mai mangia ma ko le o sala o ma mai le sa mo mo ka ko ai nga lo basalo lewa ko ai ngal fuala kayao kalinga fam kwaingo le foi wa ka ko le fa bon boy awal fangol ka ko waso mali o manga ku foi yo o vela fala mo ai mu foi fala ele ya se fainga sao afkai pa pelo so mbako fam kalanga mako ki fa malulua o le aso ko sila fangale wa o le aso ko vai o le kau nga pelo foi fam kwai ka penganga le ku malo malu filufi malu ave fale so ku filngana afkai malu ave fale so ku filngana se ka penganga masang yunga sa ka penga ele ku malo so mako fam kalanga fam malu ku ngai ba ngale ya kalinga fam kwai ngo bela so mako fam kalanga ola le kaimi ola ka kala filelim ku amal fual ngai yas afkai kau kai le ko sosial le awia afkai fa kong wala le ko sosial ka ngu ya inga mafioanga afkai fa fo ile vinga ole ku ele ku ma o so ma ku fam kalanga walo fa mali lo fa afkai apelo so ma ko leo anga le ku le fa mo pe ko afkai fam tuaino afkai ma walo ko malos ma wal so fo la le awal fe ngai mo fa mo mo ka ko ai anga le kuwa ilo ka ko ai nga fo fuanga mala singa fa ka ko konga awal ka penganga fe nga palo sa ili lalo malo mali lo sa ili lalo malo fe sili le kuwa mo o le kuwa ka ka ya so semea lo ma ko fam kalanga le a foi mai kai yo a foi mai so ma ko fam kalanga lele o ma ko wa fe le kala le anga leile ko ka poenga le fionga ku ya ku mo wala la malos ta king wala la awang fight wala ve mo suya ka ko malo afkai ale nga ka foi le al pa yo la fainga venga yo ku mai langi lo ko fa wala fa mo pe ngai ko ko ka ko fionga ka lo la mal po mo le ko mangu wa sa mo mai ai mai fo yo fionga ai ma ku al ku ka le o ma ko fam kalanga le o fa lava lo mako ko fa kai kale mali fa kale mana kale no filofi
a fai sa e mai kau mai sa ufa makalanga le kai mua sola inga ua fa ku lima lo ka ku kai au ma vaku so ma ku vai vai ya siaka kau lava o paia o sa ma fai ngā le popo se i o a iei se leo a siaka o ngaka le inga lea ngā uko ai i muri uma se polaka e mo hua o lalo ngā fuafua lele ua uma ngā ka oko lo ka wha moe moe ele ngā ka ua ka oko lo ka wha moe moe au ke le koe ka langi a ka wha ia o ke le koe a ngā i fo ia ka ngawha a lele a fio mai le kui akua a lele a fio mai le ka mainga la ele apilau kele o lo ka wawhenga ia ai paua o le ngei whai ka wange so mako vai vai pe a mako leo o i lau wha alo alonga le au ia siaka whawhkai kele lava whakalai wha alo alo wha mkwai lele o lau wha alo alo i le so a lele wa sila ka mainga ma le masiofo yonga le kuya kua ka kala le konga o ke le whai aku ia ke oe langa le konga ke kausi o leo ke u umap kai lea o ko wanga i kulanga wha kamali se lengi pa ia wha whikai kele lava ewi lava ngolo ko wanga ngofo ma le kuya kua ma le masiofo le ia mau lunga le su mai le lauli le mari ko le e mau lunga ma le su le pali lea ma le pai o ngei ku o le va ka ko vaenga wha u fai ia ngolo mangaku ia moe wha o lea o le sui o le ka ko vaenga e ka kau nga sa fai i kia whau le moko o le ka ko kungu me lea whawhikai au whalo lea kala ngā koa la lea fio mai whakui o le langi ka maolo o ka wosi o ka kumunguia o lo kui le vao le langi ma le lau langi ka kalo mo lau launga whamkwaingu ka kalo mo le ikumalo ai whakonga mo le kai lea mo le vaenga whapawhai blanga lau ngei aso whamalo whawhikai au whalo lo wai whalo alo o le ka whalo alo whai whakasi o le so ia pea ngau whai aku e le kele ngau whapakala paua leo le mea ka ua i lo vai ua kari le whisira le whai whiau ia le hua e kari mai lau si langa i whare whaku muai ia asiaka pea au kohu o oe o au le ngā kulanga lao ngei aso ia ua uma sa maku whamakala pia whai aku lisa ulaunga e whai au koe launga ia kia ia kulanga lao ngei e fia fise i kau whamae aku ngai vaenga i o koe ia ua whairo inga ka uku kau whamavai whamkwai lei whawhikai whapenga whai ia onga o le lupe solo mai male anga le leo le vaenga whau whai alo koe kua se mea a wai ngimo kulua maku ka vale mai ngei lalo ngā fua o murungu masipala ka emu ko ke le koe mau as whamungia ma lia la ia o le mea alofa ngei o le mea alofa usau ngia mo le sunga le whawhenga ia matini mo le whalikua whai thau e whakasai manunu ka wala mai lea ia ngā ia seua muri fasi toma ia o le mafukanga i o i malua masio ngalo ia lewa kau ainga ia le selingi lea kou te selau ka la kai o le mea alofa le ngei ta whili tui ia mai a tangaloa le ilua tupou afa e lua selau ta la kai oi mai a ka whili so mai luma ia o se kasingi o kako sui fa o lioli mai sa lenga mua ia nga ia telefono David Hunter ia mo le whaiwhau le ka le sia fa popcorn ke sianga manunu lua selau ka la kou selau ta la tai kaile sila le whainga luenga kofi le kua ia man me alofa kau whai ulea ia e kau alaku le sunga le pule o le korisi fa whaiwhau i iula ia o le me alofa o le kama o le lupe wha lele lea sa paikea kai mga sa mea wa maua waia le ka penga inga o le ngā ruenga mo le vaias me alofa ngā mai a siaka ma le ainga sa siaka whawhikai se ia ngā ia le kala lea mai whainga kā wai wha maki e wai wha mapue ia leo la maku kau mwhaya
lau fionga le kuyakua lau fionga ka mainga ma le masiof se faafekai lau kou faamao po faafekai lo fio mai faafekai lo kala au mai o le so a lele ua maualuga le lalaka ia ko le susuga le lau le maliakoa ma le gei vaega faufai ea le ikumalo o ga uafio ma le kupu le mafeka e lē kauselu aku le kauselu aku faafekai lau faeaea faafekai lou silasila o ga maguia mo Samoa kaeao la kaumafai aku lau le maliakoa ma le vaega faufai le ase mea o le a maua ia kalimasigei ai lea sa kakou mafuka i le so sa e ilou aiga mo lugugu ma se palapa e mo laloga fuafua kuai le kumua ia kaua aku lau faasolo faasolo lava le gao loo laeia le kakou vaega faufai po fea masii ai e o a le palemege ia lau faasolo lea faafekai mo le amagaia o le afioga le kuiakua tia tua faamalia e lou figalo ua e le silasila i se koga aua ia wa foi kulaga masaiga o maku magapu sili aku le auala legei soasoagi auale faamoemoe o le aiga i lau fioga ma le masiofo o lau faakamali'i e afe kālā faafekai le ua iai ma lau kofā e afe kālā o le mea alofa le suga le lau le maliakoa ma le vaega faufai lua afe kālā faafekai ma le mea alofa mo lau masiofo e afe kālā aku fakasi lima afe kālā faafekai le fāloa lia lou figagalo paupauia e o le pea pau se mea umafai lau vaega faufai faafekai akusuia o le malo faafekai lau fionga le tuia tua tamaiga ma lau masiofo ua kapegaiga fo'i e le sui fa'olioli o falealili le fionga iā toe lupe leaga e faigakā sa fegugu i vao ma lei kuaku le mauga alie lau lima se lau kālā leaga e fa'amemelo iā ke o le lako kama faafekai kai le fāloalo kai le maau ma le agalelei o le fo'i ua aao le fionga le sa'o fionga iā gapu ke'i fuimogo ia ua lau fionga kuiakua le kamaiga pukamasese ma lau masiofo e afe kālā faafekai kai le silasila fioga le kuiakua e ia le pese le upo le pese la mo sai fa pe au le mapu fa ngenge o mo kwa fa ngenge ia le ku le vaenga fa fai o ngo lo fio mai fa kai o le melo fa ngenge o kapenga mo lo fio ngam le siofo e le fio ngal sui fa jori a kilo fongo la tiongi David Hunter e lima se la kala kai kai le maau ma le agalelei tainu ia ia siaka o lau fa'aloalo le kaeao ua le kalimafale o me masagia lo kakukugu ia e le gaka fo'i lea o kulaga o le kaufa'ai'uga o le kakumafakaga ua le so malia lau magapu ai lea o le fioga po le suga le lau le maliakoa ma le gei vaega fa'apufai kaumafai aku se fa'amoemoe mo le kakukumalo lau kou fa'akamali'i e afe kālā lau kou kofā e afe kālā ma le mea alofa le vaega fa'aupufai suga le lau le maliakoa ma le paia o le vaega fa'aupufai e kolu afe lima afe aloga ku'aofaiga fa'akai Ngaloa te fa'afekai ua maualuga le leiga iā iuli o le makua ua le ikua kolomauga oga lea ua e kuko'oko'o i le asoe momoli mai ou kolofaga o le mea alofa lea mai le suga iā iuli
le lau le mari koa mo le ngai ku le ai afekala kai le yonga ya lauli yonga ya yuli ia ele ngaka foi lea le foi wa kawa le fionga le ke fonga mo le falkua ia mo fa ko ai mo ngai ma le fa ma le ainga e lima se lau kala pa fikai lo ku sile lau le mari koa mo lo ku usi ainga se la forma malo ya eli ya o le mea lofa fōri ngewa kuinga mai le fionga le falkua ya tupea e lima se lau kala ia mo le ngai kua le ainga se uka kia peles kai whawhakai le pai o le kua ko le maunga wala ngaf ia mo le kalinga le koko le fua o le koko lalo ngā fuafua lewa ao le fionga i le kamai kai ngā vea mingi skao le kako whainga malo ia muripola ana losa mo le fionga i whale apuna e a whita la kai muripola ai mingaku lo i kumalo mas foile ia ka penga foi mo le fionga ia muripola lo minga whawhakai lo ko mangaku mai le fionga ia muripola le angalosa ka penga le lima se lau ka la mo le ngai ko le inga kai ia e wha malulua ku lengo lef kwa ho ai mai leisi wha mo le wale fionga le kuyakua ia lau fionga le kuyakua mo le masiofo ia wa ka penga inga foi a penga mo manga kungaku kai le selengi lima se lau ka la mo lau fionga mo le masiofo kai ia mangaku lango le sila mai le maulunga o kako kungu i kulimango fio le lololangi ia o kulango lo la ku lofa mai o le paki ia makulango le fa mo mo kako kungu o le malofa le ngei o le malofa mai ale lofi fui maongo lo pama mai sini Australia e lua Afrika la mo alo mafangau manguo ko e ka o filufi ia mo le kai fongo lo sunga la ulima al mali to mo le falkua muripola angalosa murio ia whapea le vaenga whai e fast. Kai. E lua fe le ua maau ia. Au. Ia, o le mea lau whanangei ua o mai, mea lau whangomoe whawo ka longa, ia o sui kauwa, mo sui kauwa, ia to mata nora loka, e lua se lau ka la. Kai. Ia o leisi lea me alofo ko ai kongu alo mfangau mangingo tolu ia kongu mamau ngipsila ma Australia mo le lako kausonga ia moe fawo Julius Tafnai ia e mai a Yulia Matenga e lima se lau tala. Kai le nga kumbai su fa yol. Ia o le foi wo mai leisi me alofa ia walava lau ko sui fa yoli me alofa le mai a save malu a somua e a fekala. Kai. Ia o leisi me alofa ngeu ka inga alo mafangau alo fulu ma anti ai malefoa malo ainga mai wolinkonge fa peti avea ia mai ai ulia Matenga e a fekala. Kai. Ia o le mea alofa leo kau inga em salo le mea alofa kau whai ulea ea o le mea alofa ka mawhangau alo mawhangau o lo filofi o lo ngiusila ia mo le sui whaorioli le fionga ia moe whawo Julius a kui tafunai o la ku kau a inga leo ngoa felima se lau tala. Kai.
leo wa kau o inga foi skasi me alofa kau o yei ko lumangingo ma fangau ki there mo wa kongo Rodney ya ile tupai lalo lima selau tala right ya le foi ko ka mai le si me alofa nge o me alofa le ale sui fa olioli mai palauli le fionga ya yo Tony mo lu filufi ya ai ko inga swafa ya lao si le Tony nge lo ko fionga langa me alofa lima selau kala kai la sunga le so lo vale polo ali ale si lo Tony ya o yele fa sa on me alofa lo ko mai on me alofa mo mo fa wo ka longa ya mai le sui ko va to mata nora leota e lo selau kala kai manu ya le me alofa ngai mo ka i le afa le fianga mongungu ka penga inga msaungia sui fa le ya pa unga fa selau kala kai ele ya wa ko ai foi se casio me alofa wa foi le fionga le kuya ku mo le mesiofo ka wa ya mi ku ngai ko kofi broma lima selau tala kai Kainu ya siaka la seulo mako vai fangu ai le foi sa mako la ngo ko foi le wef kalai a manga ko le aso le ngai va ko le fio mai o le kamainga ku ya kua malau masiofo fa fe kai kele lava fa fe kai kele lava fa fe kai kele lava ngo lo fio mai ka po ia faivo le vaenga fa o fai kai mako kerkong bole o lava so ifo mano loinga o wa kulanga o mafkanga fa penge mo ila a le lava wa fa au ngasi se ia fa i u ka ko fa mo mo o nge mongi lo lo fa kai si le laude le maria koa ma le vaenga fa o fai ku sai o kulanga o nge yaso ya ya le va como au mo ya ya le sau mai ma se foi o pai a wal tato ben fa fai tu lo wal tato ku malu fa kai lo fio mal ku ya ku ya fonga wale ya malele ya le o leo la lo la fole lima se la ka po ya ku ya ka ku vai fa foi ma ba ko sa ma ko kala mulmudi tata lo la fole lima se la kala Kai la mo lo no ya le ai solo mai ang le sa mai ka ku vai asiaka wa ka pafua e lo swafa le sekuli o vali ya e mo ale o mai o ka lo fulasa moi iuli lau fa lo lea o kalia malenga fa kai ia ka wa lo fa manguia mai o nga manguia ile o ka ngalo ma o faiva o ke popole fo ia kur ke kusi de la ngai kele ka ko me au fai ai fe ngai malau ko fai kai kana lo le fa maong yo lo fa mo moi fa kai malau lango le bang fa a ve solo sila ya yuli le fa kai asiaka ya fa mo koingu o ma so ma ko le kai mo sola ya pa wal ma ko ka ma ko fia le ai moi ma ko fia a fa ko fa lo le e fe e ngalo ya ma ko fa lo le ka o ko mai kai ngamu mo be o vai la e mo mulia ko le ngalo fa kai o manga ku fo ia o fa lo ngalo fa ngalo se le ko ia no ko kongi mai le rangi
Ngā ngā whai ngā rue. Ai whaafikai lo ku whaaloalo mo lo ku maau. Ai le ngaka fo leo le fionga le ku ya kua. Ai maau whaaloalo. Moli le ngaka whaafikai. Ku sai mo ka ko mafkanga le fiaf. Ai le ngaka fo leo. Le fo wa seu le ku malo. Moli le ngaka whaafikai le ngaka fiaf le maau mo le ngaka le. E le ufi manga singa le whaaloalo lea. Ku mongia. Wa whakalunga o whakalalo le seo ma le mo le pepe. Wa ngau sia le mo leo o iau ku whakalonga. Moli aku le ngaka whaafikai. Koe whaakukungu ako e lea kua se o la wawe. Le maau ma le ngaka le lea. O lo maku fam kalanga lea o fala va mo yel mako ko le inu se pe fala va fala malo ko ka o lus o ke popon o lo fai fonga lea lo sunga daka ni ma se lau kala kai ya o lo maku fam kalanga lea ya mangu ya kele ale ya mangu ya foi le pai o lo ka ko ku malo o ka ko fa kasngei fa kai mo wol ko fai lo fio mar ku ya kua ya lo fangia le kua le fa mo ya wa lo fa o pea le ngako kulanga le lango longo ingo le kako vai nga fa fai ia o Samoa malo kako wa kungu inga ya manguia le lumanga mo lo so ifo malo lo inga kingo le ma fa mo lo ko fa le kua ai mai so le fionga le masiof i lau lango longo sua ia fa manguia kele le kua le kala nga koa a le sumai o fa ku yo le lani fa kai mo lo fa ola ko ko ma va lo ko man o le ama ko wo mo le mau kingoa o le wo ko kalango mai fa kau ya Yesu mo mo mianga o me o mo lo ko ngau ye mo mu yo Samoa fa kai ia se ka ko ku lai fa kasi lang le fo lingo la fio le fio ngol sia ia mai se pak fa kai ko lau le malo lusa fa mangia le tua ia le kala nga ko mako kala alo fangia le kumalo ya ko ka sanga mai sol van fa fa ka ko kumalo inu ia wa uma mako afkai va kulo la folea afkai me si le wa kali le fisili a fa lo longo Samoa ia la usunga fa fengainga e va se ka pese ia vers kalo tua ia o ta oto I langa tonu le wha moe moe o le so o mātou wafe atu whaafitai tele I lau fio ua le lei mea uma ua taunu manuia mea uma mātou walau ia te oe fusifusi ia whau o māro mea uma le nei asu mo moli e whai mavi inga o lau fio ai tu mau pea lo mātou whaatau waa whamanuia ni taitai fono ma le paia mawarunga o le vaenga whaau whai. Whamanuia I le tu maro o Samoa ma le lalangi atoa le ali ie iailo wanga le lei. Manatua le whaamai ua tata ngata mato wala auta ma se e whamarolo na ia mato whanau le ali ie. Whamawhanawhana a inga ua whea I le malanga le maliu ma le oti ona o le matautia o le whamai. Le ali ie iailo wanga le lei whamanuia ia I mātou umalawa
nei se ia o le whaavavau. O le manuia fo i mai le atua e siri lava ia. Mea uma e manatu ia i e leo ina ai o tau finangalo mo tātou loto. Le mafutanga vai pēr mo tātou rio Yesu Keriso. Le nganga pa ia nei se ia o le whaavavau lava. Amene, ma amene. liu liu ane le tofa mo se luma na yo na fa